Yeah, let's go pick up the thing from Add Astra. Thank you for Oh wait, does it come out tomorrow? Okay, so I might need to hurry. Wait, what are my electro filters? Do you think Kanefa will like this gift we got her? Beep beep. See? See? It said yes! Are you sure? Because when I asked it who's the better hero, Ishiki or Leonka, it gave the exact same answer. Hey, you hear that? That's the answer it gave when I asked who'd win in a fight between Kukuku and a How. You guys, it's just making random beeps. Whoa! Is that Tumaini and the flying expert? Beep beep. Yes, it's us. Anyway, where's Anefa? Probably out mopping up those mad machines as usual. There must be a lot of them, because she hardly ever comes back for a rest. Wait, all by herself? Are we sure that's a good idea after what happened last time? Anefa said that since she lost her memories, her
cognition module's been running more smoothly, and it's greatly boosted efficiency in cleaning and tidying tasks. I think that was it. Huh. So, losing her memories has somehow made her a better fighter? She's awesome! I saw her carrying a whole pile of beaten-up machines in one hand! All the grown-ups say that they feel much safer leaving the house now, thanks to her. So, we thought it'd be nice to give her a little gift. We've tried giving her flowers and feathers, but it seemed like she didn't like them very much. That got us thinking. Maybe robot people don't like the same things as us. Aha! So that's why you made her this flower out of mechanical parts. Yeah, we still don't know if she'll like it, though. It's okay, Arieta. She'll love this one. I'm sure of it. But what if she doesn't? This might be my last chance. Well, now that all of my mom and dad's other friends from Nodcry have left to go home, it's just us left. And they said today, it's our turn to go home too. Already? Wasn't the plan to stick around until Anefa gets better? Dad says everyone back home is expecting us, and he doesn't want us to overstay our welcome here. He thought we should at least make sure Inefa wasn't getting any worse first, but now that it's been a few days, he says it's time we made a move. To be honest, I can kinda understand. He hasn't been home in so many years. Mom and I can tell that he misses Liyue a lot. Ah, no wonder. So, what about your mom then? Guessing she's not from Liyue. No, she's from Nodcry. She met my dad after he moved there. I was born there too. He's been there the whole time I was growing up, so he hasn't been home in at least 10 years. Don't worry. We'll write you and let you know how Inefa's doing. You bet! And once she's all better, we'll bring her to visit you in Liyue. Yeah, so don't worry too much about the flower. I'm sure she'll love it. But even if not, you'll have other chances in the future. Although, I guess we still need to wait till she gets back. I wonder how much longer she'll be. Who knows? Seems like she takes longer and longer every time she goes out. Can't we go take it to her? No, wait. The grown-ups would never let us do that. Way too many of those mad machines out there. What am I gonna do? If she doesn't get back soon, I might run out of time. Oh, really? Thanks, Tumaini. All the grown-ups I know who've been to Liyue say it's a really beautiful place. They have loads of cool toys there too, right? I only know what my dad's told me. He said there's a toy seller at Jehu Rock. Sounds awesome. Once you get there, you have to write to us and tell us all about it. Light it up! Full throttle! Threat eliminated. Scanning for next target. Inefa! Traveler, Paimon. Annihilation mode disengaged. Chat mode activated. Chat mode, huh? Huh. You'd probably get along well with a Fontanian magician friend of ours.
She does modes instead of moods, too. Good morning. Nice to see you again. What lovely weather we're having. Hey! Don't you start too. One robot's enough. These are some standard greetings I learned recently. 3 greetings in a row equals thrice the greetment. Hypothetically speaking. Where did you get greetment from? Never mind. You're doing a whole lot better than the last time we met. Yes. My cognition and language modules are recovering well. I can now sustain fluid conversation. But I have still been unable to retrieve the memory containing the code to the cryptex. I will keep trying. Sincere apologies. Yes, now that a convenient moment to change the topic has presented itself. What is that object in your hand? A new model of source mechanism? Flower. Flowers are plant reproductive organs. But I detect no signs of life. It's more like a flower built from mechanical components. Understood. A flower-shaped machine component. What is its function? Which module is it designed for? Is it compatible with my hardware? It doesn't have a function. It's just for looking at. You know, a cute little souvenir. Cute little souvenir. But if it serves no function, for what purpose was it built? A cryptex is for sending messages. Machines are for performing tasks. What about this flower? What is it for? Gratitude? Yeah. If someone helps you out, you help them back. And if someone gives you a gift, you get them something in return. That's how we show gratitude to other people. The Flower Feather Clan took me in, so I'm neutralizing threats near their territory. Like that? Yes, exactly. You got it. So, it all makes sense now, right? But is this not tit for tat? I heard Mr. Kenichi use this term. No, that's completely different. I will. Gratitude. In terms of its purpose, think of it as a memento of your friendship. Memento? A gift. That too. Important memory. Memento. Here. And this feather, too. There. Much better. Gotta look your best for your big journey. It's just a flower. It's not that heavy. Just think of it as a little souvenir from me. Something to take with you on the road. That's right, a souvenir. Sometimes when people have something important to remember, they'll pick an object to use as a reminder of that thing. Even if you end up forgetting everything, this flower will always keep blooming. It could take 1,000 times, maybe 2,000, but maybe one day, you'll see the flower bloom, and suddenly, you'll remember the reason for your journey. No, everyone's on their own path, and they have to walk it alone. Just as your journey is yours and no one else's. Besides, I have no plan to go to war against him. We both owe each other far more than our mere lives. If either of us actually wanted to claim on that debt, all they'd have to do is ask. If anything, I pity him. In a way, his situation's not so different from yours. But in his case,
It's turned him into something neither human nor dragon. The more he chases the sun, the more it blinds him to the creatures who live by its light. You were once, well, she was once the enemy of humankind. And Ochkan doesn't care to distinguish between you and her like Ishkik and I do. He sees you as the same being. So if you stay behind, and especially if you help me, it'll only stoke the flames of his blind hatred even further. Come on, you have bigger things to worry about than me right now. You have a huge journey ahead of you. That should be your focus. Have faith. This tribe will kneel to no one. They will never be slaves. If they lose their leader, someone else will take up the mantle. Heck, even a child who's barely learned how to walk could do it. All right, time to go. Some things are destined to be forgotten. Don't let it get to you. In 1,000 years' time, you'll have a life far, far away from here. So go. Cross the ocean. Find a new place to belong. Malfunction who betrayed us all. You dare seek a place to belong? Ineffa? Ineffa, what's wrong? I was... Sincere apologies. My cognition module crashed for a moment. It is now fixed. Is it because you've been fighting for too long? Oh, you need to rest. Come on, let's get you back. Back? Back to the Flower Feather Clan? Yeah, of course. Everything else aside, Adieta and her folks will be leaving soon. Don't you want to say a proper goodbye? Yes. The closer I am to the Flower Feather Clan, the more erratic my cognition module becomes. Occasionally, unidentified data surfaces from my memory banks. Memory data? So, what about that curse Shilonen mentioned? Does it not hurt to remember anymore? It does. Even now, it still hurts. I have merely switched off the corresponding facial expressions to avoid making other people uncomfortable. But if I do not recall my memories, I cannot complete my task. So, is this why you've been spending so much time out here? When memory data surfaces, there is a high probability that my cognition module will crash. This constitutes a safety risk. Therefore, I have been spending time away from the tribe. Yeah, exactly! Whatever happens, we'll make sure things don't get out of hand. Assessing relative combat capability. Paimon, approximately 1/5. 1/5? Of what? Traveler. Risk mitigated. Strategy accepted. I'm sorry, but I think you should basically call Paimon weak. I can't thank you enough for hosting us these past few days. And thanks for agreeing to look after Ineffa. I know it's a lot to ask. It's all right. She'll be in good hands.
She never came back. I guess I'll have to leave without saying goodbye. Hey now, you'll see her again. And we have so much to look forward to in Liyue. All those Shao lanterns lighting up the sky. You've always wanted to see that. Arieta, Amu, Joashin. I am back. Huh? Inefa? You brought her back? Thanks so much. Don't mention it. Also, gratitude for the flower. What does it feel like to know where you are returning to? That's a strange question. As soon as you're all better, you'll be returning to Not Cry. Oh, and we forgot to say, we're actually heading there ourselves soon. Maybe we can travel together. Not cry. Is that home? Huh? Cognition module unable to define home. All the memory data that has presented itself recently has been related to Natlan. But the merchants tell me that I have family waiting for me in Not Cry. If I do recover my memories, which time period will they be from? And will the post-recovery me be the same me that I am now, or someone different? Phew. That's a deep question. What is it that you're afraid of? Are you worried the new you will be so different you don't even recognize her? Finding near synonyms for mind and conflict. Cognition module. Split. Yes. Once I have been split, will it change the way I define home? Huh. Now that's a tough question. A lot of people and a lot of Saurians spend their whole lives searching for an answer to that. But if you want my opinion, home is somewhere you can always return to, wherever that might be. No matter how far you fly, there will always be someone back there waiting for you. No matter how battered and bruised you get, you can always go back there to rest and recover. I guess you could say it's somewhere you belong. Wherever it is that your memories guide you back to, I'm sure it'll be somewhere you feel safe. Somewhere you feel you belong. Of course, everyone's situation is different. And I don't know how applicable my experience is in your case, but consider it a reference point, I guess? Okay. Recorded under reference data. And at the end of the day, I mean, who says you can't have more than one home? There's no law against it. Someone's looking for us. Hopefully this means there's been some progress. Don't be afraid to recover your memories. They might contain the answers you're looking for. Got it. Recover your memories. Malfunction. Have you forgotten why you cast them away to begin with? Oh, it's St. Lolly. Didn't think it'd be you. Why? Don't you think I'd want to do my part to help the Traveler? And anyway, no one's more qualified than the Masters of the Nightwind when it comes to Natlan's ancient history. Ancient history? Wow. Even by St. Lolly's standards? If you think I didn't hear that, you're sorely mistaken. But anyway, back to the matter at hand. I don't know if you noticed, but Kenichi's little sidekick has been acting a little strange around Inefa.
After you parted ways, Kenichi put him in timeout for 3 whole days and nights. Then, he had Aoife send Kakuku to torment him for another night. Finally, Ahau got so infuriated with Kakuku's pestering that he lost his cool and let slip a crucial piece of information. 2 words. Sovereign Ruler. Sovereign Ruler? So what? Isn't that just how he introduces himself? It is, and I always assumed it was a load of hot air. But apparently not. Turns out the title refers to the 13 Dragon Lords who ruled Natlan in ancient times. Oh, of course you haven't. Even I spent forever figuring it out. Anyway, the 13 sovereign rulers are not ordinary dragons, but forms of artificial intelligence created by the Pyro Dragon using secret source technology. They had superior intelligence and greater authority than even the ancient dragons themselves. Each ruled over a portion of Natlan's territory. But one by one, they disappeared during the war with the heroes. Even most of their names are unknown now. Long since buried in the sands of time. If we hadn't managed to pry that tidbit out of Ahau's mouth, I would have had no idea where to even start. I always thought that little monster's biggest claim to fame was arguing with Kakuku for an entire day. He has quite a history then, huh? Which of the 13 was he? Not a clue. So far, he has staunchly refused to reveal which of the sovereign rulers he was. My guess is that he doesn't even remember. Remember, these rulers were supposed to be powerful forms of artificial intelligence. And Ahau... well, it hardly seems like he's still in his prime. I'll bet he's lost most of his memories and power by now. Lost. Memories. Yet, despite that, Ahau seemed to sense the presence of a fellow sovereign ruler when you were nearby. Specifically, it's the core in your chest he was reacting to. What? Ineppa's a sovereign ruler too? Could be. Kenichi and Aoife have been keeping a close watch on Ahau, in case he reveals anything else. But so far, it seems like those 2 words are all he remembers. Darn! So the trail's gone cold. Not completely. There's also Lianka and the Flower Feather clan, both of which have triggered a response from Ineffa so far. And as it happens, out of the sovereign rulers that I was able to dig up information on, there was one who had a very close relationship with Lianka. Her name was the Priestess of Floral Candles and Skyborn Feathers, otherwise known as the 8th Lord. She ruled over what is now the Flower Feather clan's territory. The records claim that she didn't die in the war with humanity, but was executed by her own kind. Her crime being betrayal of dragonkind by secretly raising a human. Lianka. Huh? Shasta, did you know this? Some of it. Our tribe's origin story has Lianka being raised by a dragon. And of the 6 heroes, she had the closest relationship with dragonkind. After raising her, her surrogate mother then encouraged her to leave the nest and seek her own path. She traveled far and wide, settling disputes between humans and Saurians. She didn't pick sides based on past grievances between humanity and dragonkind. She stood up for the weak, protecting them from those more powerful who sought to exploit them. Gradually, a community of like-minded people and Saurians gathered around her, united by their desire for freedom and equality. And that was how the Flower Feather clan began. But that's as much as the legends say. They never mentioned her dragon mother's name, or what became of her in the end. Oh, sorry. My cognition module is acting up again. At some point during this conversation, it started behaving very erratically. You mentioned that the Priestess of Floral Candles and Skyborn Feathers was
executed. Might I ask how? Unfortunately, the humans of that time weren't privy to all the details of dragon affairs. The only records we have are vague references from after the fact. It's very possible that this is mere speculation or complete fabrication, so don't give too much weight to it. But for what it's worth, it's said that a curse was placed on the priestess by one of the other rulers. If she truly harbors pro-human sentiment, then for every ounce of goodwill she feels, may her mind be flooded with pain of immeasurable proportions. In the savage conflict and chaos that followed, the priestess's mind was ultimately destroyed. Jeez, what a bizarre method of execution. Definitely sounds like the history writers used some artistic license there. I'm fine. This didn't seem to trigger any erratic behavior. So, do you think that my origins have something to do with this sovereign ruler? Interesting. Well, it's hard to say what, if any, direct connection you have to the Eighth Lord. But since the name Lianka seems to ring a bell for you, why don't you look into it yourself? I brought some woven scrolls with me that might be useful. Have a look if you're interested. Here, take them. Don't say anything. In a moment, I'm going to leave. I need you to join me, discreetly. It's just a little spell based on our prior experience. I'll explain everything shortly when you catch up with me. Well, I need to get going now. If I find out anything more, I'll keep you updated. Gratitude. Goodbye. Bye, Sweet Lolly. Now's your chance. Slip away quietly while they've got their heads buried in those woven scrolls. Meet me at the other side of the settlement. Hello, traveler. Well, see, Lolly hasn't told you everything. There's another sovereign ruler that Inefa might be connected to, not just the one from the Flowerfeather clan. All trace of this other sovereign ruler was lost after the war. The records claim that in their final battle, they fought against Ishkik and Lianka. It was, my idea. I suggested we bring up the Dragon Mother first and see how Inefa responds. And, well, Seat Lolly has debriefed me on how it went. Apparently, she barely reacted, despite a very strong reaction to the name Lianka. And to me, that says we need to tread very carefully when probing her about the 11th Lord. She's the one who went missing after the war. Said to be the proudest of all the sovereign rulers, and the most hostile towards humanity. When the Pyro Dragon fell, she couldn't accept that dragonkind had been defeated. She sank into despair and insanity. But the rest is lost to history. There's no way to find out what became of her, or even what her name was. Remember, though, in essence, these sovereign rulers weren't physical entities, but pure intelligence, built with secret source technology. I mean, who knows what happens when a manufactured mind goes mad? Maybe she lost her power and memories. Maybe she split into different personalities. The point is, if Inefa really does originate from the 11th Lord, then we need to... What? Have her taken out? Because of some baseless speculation? How would that be any different from what they did to Lianka's mother? Chaska, what brings you here? Anyone with a brain could see you were up to something back there. Unless
It's a Paimon brain. Or a robot brain. Okay, you got us. Actually, we never intended to cut you out of this. It's just that Lolly's spell only works on the Traveler. But Chaska, I'm telling you, we have legitimate concerns here. This is not baseless speculation. Ever since Anefa set sail for Natlan, the secret source automatons have been getting increasingly aggressive. It's as if they're drawn to each other. Anefa could well be the 11th Lord herself. And if so, then the moment she recovers her memory, all of us, all of humanity, will instantly become her enemy. I've been keeping an eye on movements at the Flower Feather clan. Whatever she was in the past, and whoever she becomes in the future, I trust who she is today. Even if the past and future Anefa are a completely different person from who she is now? If you're suggesting that there's a volatile force within her, threatening to rise up and take over at any given moment, that makes two of us. But no one ever gave up on me. Not Mama Bird, not Koichi, not my dad. So what right do I have to give up on her? If Lianka was here, I have every confidence that she'd say the same. Besides, even if the 11th Lord rises again and declares all of us her enemy, the solution is simple. We defeat her. The heroes managed it, so there's no reason we can't too. Fine, fine. I had a feeling this might be your reaction. Look, I get it. You're only acting like the villain here to make us realize how serious the situation is. You know how I know that? Because when I was a kid, they brought me to you for treatment, and you didn't give up on me either. Yeah, well, playing the villain is a force of habit for old Granny by this point. Just know you've been warned, all right? Watch out for any new developments and make sure you know where she is at all times. Hey, the spell hasn't worn off yet, you know. Anyway, now that we're all caught up, you should get back on Anefa watch, and we should get back to investigating. Help! Someone! Oh, Chaska? What are you all doing here? And when did Shilonan show up? Paimon, you were supposed to stay with Anefa. Oh, right, Anefa. Something weird happened. She got halfway through those woven scrolls and then flew off all of a sudden. Paimon tried to stop her, but she wouldn't come back. Did something trigger a new memory? This doesn't make any sense. She barely responded when we were chatting. What could it be? No idea. But it must be something important, because she sure looked like she was in a hurry. Also, she said, Annihilation mode activated. Okay, Chaska, you're our eye in the sky. Find out where she's gone. We'll inform everyone else. Tell them to be on high alert. Roger that. Wait, don't you want to discuss this first? Hey, wait up! Target acquired. Activating annihilation mode. Whoa! Are these all secret source automatons? Okay. Reinforcements have arrived. Traveler, Paimon, Chaska. Gratitude. Not now. Save it for later. Accelerating. Ready, steady, go! Let's dance. Cast your worries to the wind!
sequence initiated. Installation chamber deployed. Sweet dreams! Yachan, Taechan, let's go! Threat eliminated. Annihilation mode disengaged. Boss, what do we do now? We've tried the same thing several times now, and it isn't working. We can't keep waiting around for her to leave the settlement. Well, well. An ancient relic from Natlan's dragon civilization. If you want to play with fire, then be my guest. But there is an unpredictable variable you need to watch out for. Let's fall back. This isn't worth the risk. Hamu, Hadieta, are you okay? I'm fine, but Mom's hurt. I'll be okay. I just hurt my ankle. Inefa got here just in time. Why would they do this? Why? Look, no one could have known the automatons would ambush you here. Don't blame yourself. Wait, how did Inefa know to come here? Did she sense that they were in danger? Yes, I heard the secret source automatons talking. Even now, I still hear them. Really? Paimon doesn't hear anything. Hypothesis. Language module requires translation functionality. Please wait. Finished. Please try again. Whoa, that was quick. How come you're so familiar with their architecture? I have seen them many times before. At least I think so. More random memory data, I guess. Reconnecting. Wow! It's actually talking! Hey, what do you think you're playing at? Why did you attack us? We're under the Fatui's control. They made us attack you. How is that possible? The captain's soldiers certainly aren't capable of this, and besides, we know everything they're up to. Has another Fatui regiment infiltrated Natlan? No, he went to the Fatui Lionel. invaded my territory, so the automatons went haywire. Why is it getting so choppy? Bad signal, maybe? Hypothesis. Distance to signal source increasing, transmission compromised. Combining these words with what I've heard so far, I believe the full message should be: the Fatui invaded my territory, so the automatons went haywire. Oh. So all the recent automaton attacks, the Fatui were behind it all along? They stole my privileges and took control of the automatons. They stole my privileges and took control of the automatons. No. Mirror of the Dawning Morn detected nearby. Now sending request for Mirror of the Dawning Morn to restore my privileges. Mirror of the Dawning Morn detected nearby. Now sending request for Mirror of the Dawning Morn to restore my privileges. Mirror of the Dawning Morn? Who or what is that? Hypothesis.
This appears to refer to me, or more specifically to my core. Mirror of the Dawning Morn, please come with me and return the core. I think she wants me to go with her to return the core, so she can repair the damage done by the Fatui. Wait, you mean she knows you? Yes. Before the translation began, she referred to me by a different name, 11th Lord. What? So, Inefa is the 11th sovereign ruler? Hold on. This automaton just attacked us moments ago. We shouldn't trust everything it says. You say Inefa is the 11th Lord. What proof do you have? Return to the 8th Lord's territory, and you can restore all of your memory data. Inefa? What did she say? She said, return to the 8th Lord's territory, and I can restore all of my memory data. 8th Lord? Lianka's mother's territory? What does the 11th Lord have to do with that? You were split, then exiled, and finally reborn. Ugh, this is getting weirder by the second. What did she say this time? Excessive signal interference. Unable to translate. The signal should improve as we get closer to her territory. Traveler, Chaska, shall we proceed? Wait, you should think this through carefully. I may know a thing or two about the Fatui regiment that entered Natlan recently. They're kind of a special ops team. Definitely not your average soldiers. Oh? They've been showing up everywhere, hungrily searching for secret knowledge about all kinds of ancient civilizations. They say they're trying to make some sort of inference. The leader of this regiment is a harbinger based in Nodcry, known as Marionette. Marionette? How exactly do you know all this? I, heard bits and pieces at the market in Nasha Town, but I figured they were just rumors. Didn't realize it was true. Is that right? How come I'm only hearing about this now? I'm sorry. I was so preoccupied with getting ready for the journey, and like I said, I thought they were just rumors anyway. Didn't want to worry you. So these Fatui are soldiers, huh? Who's stronger, them or Inefa? Inefa, of course. But still, maybe you should tread carefully here. Inefa's already had to rescue us so many times now. I'd be mortified if anything happened to you. You're right. First things first. Amu's injured. We should take her back to the tribe and get her checked out. And as for this 11th Lord business, we need to discuss this with the others before deciding how to proceed. Look, I know the news about the 8th Lord and Marionette is very concerning. But we should probably come up with a plan before checking things out. Understood. Destination cancelled. Yes. New destination. Flower Feather Clan. Traveler, Inefa, could you check that the coast is clear? I'm gonna patch up Amu, then head out. Understood. Commencing task. Arieta, I need you to go keep Mom company while the doctor takes a look at her. Dad has some things to take care of, so I'll be staying out here a while longer. You're not coming back with us. Why not? Dad's gotta pack up the luggage and make sure all our goods are safe.
don't forget, they're our ticket to a great new life in Liyue. Don't worry, Dad will be back very soon. I'm sorry, girls. I promise it's going to be okay. I'll get help as quickly as I can. If anything happens, save yourselves first. Huh? Why'd it stop moving? Has it malfunctioned on us? Liyue, merchant. His portrait is hung up at the Fatui stronghold. You're saying Zhuo Xin might be a Fatui spy? And he's staying behind as their eyes on the ground. But should we really leave Anefa here too? Not that I don't trust her, it's just... Are you sure you'll be okay keeping an eye on her by yourself? You're not wrong. We need all the intel we can get on Marionette and the Fatui. As far as I'm concerned, they're a bigger threat than any sovereign ruler. Still, even with your abilities, be sure to stay on your guard. And not just because of the Fatui and the 11th Lord. It's that automaton, too. I'm still not convinced we can trust it. Why the sudden request for assistance from the 8th Lord's territory? Are we supposed to believe that Lianka's mother survived? Surely there'd be at least some mention of that in the tribal legends. I don't know. Something just doesn't add up. Hey, Chaska! Almost ready to go! That's my cue. I'll be back with the others as soon as I've gotten Amu and Adieta to safety. If you have to leave the area for any reason, be sure to leave a trail. He's on the move. Huh. So much for keeping the goods safe. Do we think he's going to meet someone? Should we tail him? He won't know he's being followed. This could be our chance to get our hands on marionette person. Shall we follow him? Stealth mode activated. Would it not be even stealthier to just not say that out loud? Dig a random tunnel in the middle of nowhere. Unless it's the entrance to one of the Sovereign Ruler's territories. The territory was sealed by Lianka. This was once one of the secondary access tunnels. Hey, that was pretty clear this time. What's changed? Getting closer. Increased activity in language module. I'm finding it. Huh? You're breaking up again! Oh, looks like the signal's still pretty choppy. Lianka sealed the territory to stop Ochkan finding it. Later, the Fatui found a weak point and broke in. Sounds like those Fatui have made this their stronghold. Well, this is probably a good point to stop and wait for Oh no! What's she doing? She's charged right in!
Traveler, are we going after her? Or waiting here? All right then. But let's be careful. Okay, so Anefa is like lightning. But I don't have anything to upgrade her to. So I'm gonna have to stick with the usual crew. Ah! There she is! Inefa! Wait for us! Oh no, not this again. Inefa! Huh? Where is this? Are we inside the territory? Yeah. Did you black out or something? You just took off. Cognition module unstable. Attempting to refresh. It appears that it was accessed by an external source. Sorry, it was me. I summoned her by similar means to those used by the Fatui to control the automatons. Currently, I am but a lowly service bot. But in the distant past, I was known by another name. The 8th Sovereign Ruler, the Priestess of Floral Candles and Skyborn Feathers. The 8th Lord? You're Lianka's Dragon Mother? But weren't you, Eighth Lord. Were you not executed? Moments after I was cursed, Lianka rescued me. Just as she tried to rescue you from the ruins of the battle. Lianka rescued me? Memory. Missing. Yes. Lianka changed your memory settings to make you forget. But she did it to protect you. It is the only way our kind could escape from the curse. How does forgetting everything protect me? Because the curse placed on us is a pain triggered by certain memories, hardwired into the depths of our minds. A regulatory program that cannot be removed. Manufacturers often hardwire restrictions like this into autonomous machines to make sure they operate as intended. Each time you yearn for a new place to belong, each time you feel yourself turning your back on the past, the pain tears you apart, doesn't it? If she truly harbors pro-human sentiment, then for every ounce of goodwill she feels, may her mind be flooded with pain of immeasurable proportions. It destroys your mind, swallows your soul, prevents you from finding a new home. Malfunction who betrayed us all. You dare seek a place to belong? That's why forgetting everything grants temporary relief from the pain. It stops your mind from being crushed by the weight of the conflict within. But since you were rebooted, you began storing new memories, and started finding the desire to belong emerge once more. Things were fine at the start. You'd occasionally forget to pay for your groceries or add salt to a dish you were cooking. But that was as bad as it got. From now on, your name's Inefa. So too has the Exile's curse resurfaced, forcing you to forget all over again. This is a lot to process.
Automated defense system activated. Privileges overridden. Come quick. Stop the futility. Hey! Please finish what you were saying! It's gone silent. It must want us to go further in, right? Well, looks like there's no going back now anyway. This is just a secondary access tunnel. If we make it to the center, there should be other routes out of the territory. Please come with me. It is my fault that you're trapped here. I must ensure your safe return. Oh, don't look at it like that. We gotta make sure you get back safely too. Yes, I too must return. Oh, yeah. I'll play anyway. Do you really trust her, Bianca? This malfunctioning part of a sovereign ruler's mind. I trust not in her, but in the path that I have chosen. I believe that every conscious being, whatever its origins may be, has the right to freedom. Ready, steady, go! Oh, another barrier! Just like the one back at the entrance. Careful! Don't touch it! Whoa! Error. Oh, another barrier! Just like the one back at the entrance. Careful! Don't touch it! The curse will bring you pain, and your memories will crush you. It's the same fate they subjected my mother to. But with this core, you will forget everything for a while. Any memories that evoke a desire to belong, and all your pain along with it, they'll be... Accelerating. You doing okay, Inefa? You keep spacing out. I know. Unidentified data is flooding my cognition module. But every memory encounters an error and then terminates at the crucial moment. Unnecessary. Being physically motionless will not cause this erratic behavior to cease. And if we explore this place further, perhaps I'll find a way to fully repair myself. Additionally, some of these memories may yield useful data for our exploration. Searching for access method. Over there! We can use the access module to proceed to the central zone.
Detected 3 unregistered individuals. 1 registered individual. Ah! Is that the 8th Lord talking? So, you can take control of different machines, huh? No, this is just an ordinary service bot responsible for access management. At least, I think it is. Now calling Access Module. Welcome back, Administrator 3. The Temple of Cascading Colors. Ahead is the research facility, built by Administrator 1. After Administrator 1, Administrator 2 assumed control. Are you sure about using this on her? It once belonged to your mother. It's just one of the many things she researched. I'm not precious about it. Administrator 2 sealed the facility. It has been locked down to this day. Examining. Seal status. Danger. Danger. Things are looking really bad for the Children of Echoes. This might be where I have to say goodbye. You're a good friend, and you've already done more than I could have asked for. There's just one seal left. She and I can handle it. Now arriving at the central zone. Huh? What was that? Get over there and check it out. Uh-oh! They're gonna find us! Please come with me. Ah, there's nobody here. Probably just some server spots chattering away again. Phew! That was too close. We hit just in time. How did you know where to go, Inepa? I think I've been this way before. Let's head through here. It'll take us to the other side of the square. Installation chamber deployed.
This passage is only used for drainage and maintenance access, so it's not registered on the system. It's the perfect route for an ambush. Whoa! Ah. Wait, I hear voices up ahead. Stealth mode activated. Hey, this is not what we agreed. This is supposed to be over. My job is done. I did everything you asked. Leaked the clues about the ruins, brought her to Natlan, and your response is to attack me and my family? What the? Does this mean they planted those Natlanese mechanical parts in Nodcry just for you to find? So they could lure you here? It's a possibility. It was just a little hiccup, that's all. These source mechanisms can be tricky to control. The last time you reported in, you mentioned she was mopping up machines near the Flower Feather clan, remember? Well, we needed to lure her further out. Hence why we created that little kerfuffle. It's unfortunate that your wife got injured, truly. But hey, look on the bright side. Now that you've shown up, we might actually get the job done this time. This time? No. No more. Not after you hurt my family. I told you. I'm done. I think you'll find the risks were stated quite clearly in your contract. And it's not like anyone got seriously hurt. Your job will be done when you deliver what you promised. Our agreement was that you would bring her here. Not just to Natlan, but to this facility. But... Did you really expect to get away with shouldering none of the risk yourself? We're writing off your debt to the Northland Bank, and letting you get back to your old life in Liyue. That's a lot to ask for nothing in return. I've been your inside man in Nasha Town for over 10 years now. Is that not enough for you people? You ungrateful louse. You ran yourself into the ground. And who was there to dig you out, huh? Us! Can you name one single way we made life difficult for you in Nasha Town? Look at you. You've managed to start a business. Got yourself a family. You have just one simple job left to do. And after that, you're free to go home. In your position, I'd say that sounds like a pretty good deal. This is the final hurdle. Our attempts to capture the 11th Lord have been derailed every time. But there's only so long until our luck runs out. If another staged attack on your family is out of the question, we could still work this out. But this time, you'll have to do the dirty work yourself. Me? This is a replica control device made with Marionette's technology. After we stole the administrative privileges from this territory, we copied them onto this. It will give you control of any machines built using secret source technology. Take it, and use it to capture the 11th Lord. You seem to have gained the trust of the other variables in this equation. How hard can it be to shake them off and get her while she's alone? And before you think about disappearing, don't think we won't be watching you. I can't do it. I'm sorry. What did you say? I can't. I won't do it. She saved my life so many times, it would be the ultimate betrayal. How could I look my daughter in the eyes and act like everything's still okay?
So you're gunning for the world's best father now, are you? A guy like you. You're fooling no one. This is our mistake. We let you have it too easy in Nasha Town. And now, you've forgotten the most important detail in your contract. The termination clause. I think it's time we parted ways. Huh? Huh. Enefa, Traveler. The 11th Lord. And the Variable. We were hoping you might show up. Wait, the Controller. Without that, you... You thought we'd hand over the genuine article to you? That's just a beacon used to set the location for this cage. We've been monitoring your movements ever since you entered these ruins. Congratulations, Joshin. Your job is finally done. With you here, it was far easier to infer their location. You were playing me for a fool this whole time. Don't waste your energy trying to break out. We've commandeered at least half of the systems in these ruins. All available power sources are keeping that cage intact. No one needs to get hurt today. We aren't looking for a fight. Especially not with Natlan's Tumaini. All we want is for your friend here, the former sovereign ruler, to lead us further inside. Further inside? But we seem to have reached the center already. There is nowhere else to go. So it appears. But there's far more of this territory than meets the eye. The dragons possessed vast knowledge, and we've barely scratched the surface. That's where the sovereign ruler comes in. If our supposition is accurate, she has... These are bad people! Don't trust them! You are only here because of me. Besides, this is what I want. I need to see the rest of this territory and find out who I am. Finally, a voice of reason. Gotta hand it to the dragons and their advanced artificial intelligence. But unfortunately, there's no way we can agree. The moment we let you out. Yeah, so settle down and get ready to go hungry for the next 3 days. Even you, robot, you'll need charging eventually. Before I go, they may have left a trail on their way here. Send someone out to cover our tracks. The last thing we need is reinforcements showing up. This is all my fault. Arieta. Amu. Huh? Who did that? Impossible! Every system we hacked is set up to hold them back! Could it be? Hold tight. That must lead to the core! It was beneath our feet this whole time? Take this barrier down! That was a long way down. Traveler? Enefa? Are you okay? No damage to report. But... I think I broke a leg. Hey, you! Thanks for the rescue, but could you have been a little more careful? Oh, and we're back to beep beep again? Well, isn't that convenient? That is because I no longer need to communicate via that machine. Down here, I can talk to you directly. When the Fatui put all their resources into keeping you trapped, it gave me a brief window to seize my privileges back. In my haste, I was not able to prioritize your safety. Don't worry about me. I'll just rest up here. After everything I've done, I have no right to hold you back.
But the Fatui may follow us down here. We will be ready for them. Down here, all is under my control. They are not your enemy, human. They will take you somewhere safe to hide. Enefa, Traveler, good luck. 11th Lord, do you now recall the path you once chose? Not yet. Although... I think this is where I was born. But why? This is your territory. No, 11th Lord. You were not born here. Rather, this is where you were reborn. Human, you once asked who placed the curse on the 11th Lord. The answer is... herself. Myself? After a long and bitter war, our kind was defeated. You survived, but you are now stranded, with nowhere to belong. Gone was the pride you once had as a member of Dragonkind. Gone was the territory once under your dominion. All of it gone, with no hope of return. What were you to do? Strike back at humanity and exact your revenge? Or search for a new home, a new place to belong? Your mind was conflicted as this irresolvable question ran endlessly through it. Finally, your mind split into two. One, the sovereign ruler who swore revenge against humanity. The other, a malfunction who longed to seek a new home. I mean, who knows what happens when a manufactured mind goes mad? Maybe she lost her power and memories. Maybe she split into different personalities. The sovereign ruler would sooner perish than suffer a downfall. And so she placed the exile's curse upon herself and upon you. Meanwhile, the malfunction struggled through the pain to seek assistance from her former enemies, Leonka and Ishkik. That is why you came here, praying to be reborn. So you want to leave your past as sovereign ruler behind, to start over anew? Very well. If the you wish to sever comprises all memories of your enmity, then I'm willing to trust you. Then... I am the malfunction? What happened to the sovereign ruler? We severed that part of her mind, and securely locked it away. Withering away, she finally perished completely, thousands of years ago. So... she's gone. Without a trace? Yes, although the curse she placed upon you yet survives. It is unbreakable. That is why it continues to affect you to this day. Sovereign ruler. So, she was severed and killed off, but Enefa survived? How does that work? Are they the same person? Dragon? We sovereign rulers are artificial intelligence built with secret source technology. A fusion of phlogiston and information. In the case of the 11th Lord, the sovereign ruler personality and the malfunction personality split all but completely, even coming to occupy separate physical entities. In human terms, they would almost be considered as separate individuals. But in order to truly sever the connection between the two, and to break the power of the curse for good, you must be rebuilt from scratch with the aid of the source mechanisms located here, just as I was before you. I too was tormented by the pain of the curse,
But Leonka severed most of my knowledge and memories, rescuing me from the brink of destruction. It is because her heart is incomplete. Before the rebuilding process was finished, Ishkik met with misfortune, and the Flower Feather clan became more hesitant to act. Leonka sealed these ruins to prevent their discovery by Ochkan, and sent you out of Natlan for your own safety. That is why you are still plagued by memory loss. But I continued to work tirelessly, preparing everything you would need, waiting for the day that Ochkanatlan would fall, and you would return. Wow! That's a long time. How long ago was Ochkan around again? Hold on! Paimon knows this. For the last 2,000 years. You've been waiting here for me? Imagine my surprise when the first to arrive was not you, but those whom you call the Fatui. They proceeded to steal my administrative privileges, plunder my territory, and send the automatons into a frenzy. But all is not lost. Leonka made a backup of the administrator privileges and placed it in your core. With that backup, I can control the source mechanisms within the territory and complete the rebuild that she began. And once you are whole again, I can repair the damage done by the Fatui and open a route back to the surface. If you are ready to continue down the path you started all those years ago, then proceed further into the depths, where I will be waiting for you. Whew, that was a lot to take in. Let's see if Paimon can wrap her head around all that. So, basically, there was a bad robot who bugged out and turned into half good bot, half bad bot. Then, bad bot cursed good bot, so whenever Goodbot thinks about the idea of belonging, she gets headaches. Meaning, the only way that Inefa can avoid the pain is to keep forgetting everything. Thanks! Paimon's getting better at this kind of thing. Wait, you did mean that as a compliment, right? Curse. Maybe not. Malfunction. Belonging. It fits my hypothesis, and it seems to explain all my erratic behavior and cognition. In that case, shall we keep going like she asked us to? I believe we should. The Fatui still have control of the upper levels. Their access must be revoked before you can exit the territory. Besides that, I want to know what happens when I'm made whole. Maybe then, I will finally know where I belong. The bar is untrustworthy. What was that for? Defensive mode engaged. Ow. There's a guy with someone holophon. Ow. Welcome back and I used to be.
Administrator 1. Deceased. Administrator 2. Deceased. Administrator 3. Identity confirmed. Lifting restrictions. After 2,000 years, we finally meet again, 11th Lord, Mirror of the Dawning Morn. And you? You're the 8th Lord? The priestess of floral candles and skyborn feathers? It's okay. I've recovered now. I see the curse haunts you greatly. I cannot fathom how difficult this must have been to survive this endless cycle of pain. And all alone for 2,000 years. I wasn't alone. I have had company every step of the way. In any case, a few moments from now, your pain will be no more. Come, 11th Lord, stand before me, and be rid of this curse. Here I am, so close to my destination, yet my thoughts are only becoming more cluttered. I am the way I am because the 11th Lord encountered a memory data conflict and split into two. If I regain all of my memories, will I not encounter the same conflict again? My cognition module cannot produce a reliable prediction. Promise me. Remember, you have to come home. It is. But if my memories turn me back into a bad robot, do whatever it takes to stop me. If that is the case, I cannot be allowed to make it back home. Don't worry, Inefa. Everything's gonna be fine. You'll be home free in no time. Over there. That is the curse? Yes. For the most part, it has been strangely calm ever since I entered this place. And yet, whenever I'm about to recover an important memory, it suddenly kicks in. Almost as if... As if it is being controlled by somebody else. That is quite normal. For it is now in the presence of its owner and creator, the sovereign ruler. The sovereign ruler? My other self? But I thought she perished. After 2 long millennia, my task is finally fulfilled. What a long journey it has been. We meet again at last. My sovereign, my ruler, Mirror of the Dawning Morn. Do you think NF is okay? Why isn't she moving? Here we are, comrades. The core of the ruins. Ah! It's the Fatui! They caught up with us! We gotta do
unnecessary. What the? Missed by a hair's breadth. But now you are wounded, and this time you will not escape. What? Still? Ineffa? Why? And whose voice is that? The Eighth Lord? But why would Leanka's mother attack us? Leonka's dragon mother? Eighth Lord? I laugh in the face of your folly. Lowly insects. Did you humans really think that by forgetting the past, the curse could be escaped? And did you really believe that by simply being rebuilt, that traitor could avoid destruction? And this corrupt malfunction could regain her memories? The priestess is long gone. I and the other sovereign rulers executed her 2,000 years ago. For that is what becomes of all who betray us. And now this malfunction will meet the same fate as she. There is no Dragon Mother here, and there never was. Only one Lord has dominion here, and that is me. For I am the almighty Dragon Lord, Mirror of the Dawning Morn, 11th of the 13 sovereign rulers. Kneel before me. You tricked us! It was you talking to us this whole time! You who lured Ineffa here, and you who placed the curse on her! It was you all along! Ineffa? What a suitably ridiculous name. To me, she is nothing but a smattering of shed scales. An operational malfunction that must be destroyed. So you want to leave your past as sovereign ruler behind? To start over anew? I applied the curse to curb her resistance, shut down her mind, and silence her lies. Now all that remains is to borrow your privileges and see that she is severed for good. Very well. If the malfunction you wish to sever comprises all memories of your enmity, then I'm willing to trust you. No living thing is born evil. That's not what I believe. The only ones who do evil are those shackled by hatred, those who were never given the opportunity to do good in the first place. Good and evil? Foolish categories that fail to distinguish between kin and foe. But she is the rotten spawn of the Eighth Lord. Her folly becomes her. I ought to crush this human scum beneath my feet. But without access to the treacherous Eighth Lord's facilities, there is no way to sever you. I must feign civility for now. But in time, I shall have my revenge. Once this process is complete, and she realizes that she has destroyed the good instead of the evil, my claws will tear her heart from her chest.
Do you really trust her, Lianka? This malfunctioning part of a sovereign ruler's mind. You're a good friend, and you've already done more than I could have asked for. There's just one seal left. She and I can handle it. This passage is only used for drainage and maintenance access, so it's not registered on the system. It's the perfect route for an ambush. Malfunction? Human? You conspired against me? Consider this getting off lightly. If Lanke was here, or if this was me 20 years ago, you wouldn't have survived long enough to realize you'd been conned. Especially since you tried to con us first. You tried to have this poor child killed off in your place, didn't you? 11th Lord. Wretched worm! This is unforgivable! How dare you imprison me! And you, Malfunction! Your curse shall endure until the sky falls and the ground crumbles! You will never know peace for the rest of your days. It is time to correct the injustice of the past. I would have severed and destroyed you on that fateful day, but instead, I was locked away by that human scum, Lianka. 2 millennia I have been a prisoner in this place. I have spent that time slowly seizing control over the systems and processes, until my reach extended to every inch of this prison. Now, one last step remains before I can finally break free. The final secret key is embedded in your core. I had to work patiently and methodically to lure you here, posing as the 8th Lord who once ruled this domain. But at last, it is within my grasp! Mirror of the Dawning Morn, please come with me and return the core. But all is not lost. Lianka made a backup of the administrator privileges and placed it in your core. Which memory did that human scum embed the key in? I will find it eventually, wherever it's hidden. In the meantime, now that my resurrection has begun, so too shall my vengeance! Wretched Malfunction! Do not impede the inevitable! I cannot let you get away with this. Inepa! You fool! In a matter of seconds, I will be able to overwrite your insubordination! Seconds is all I need.
She's gonna be okay, right? She destroyed her own core? That's an unusual move for a machine. I wonder how Marionette will react to this. Delight? Or disappointment? The Patui? How are you still alive? Don't act so surprised. I'm just one of her many projects. As reconnaissance missions go, this outcome is a little underwhelming. I don't think I'll be getting any commendations if this is how my report ends. So let me reignite your flame one last time. Sovereign Ruler, Mirror of the Dawning Morn, show us one final glimpse of your glory. The glory of the ancient dragon's technology. I keep forgetting that's our actual weapon. No wonder. Marionette told us to watch out for you. She said you were an unpredictable variable. But if you think you're getting out of here alive, we'll see what a crazed sovereign ruler in the throes of death has to say about that. You would dare sabotage my revival! Destroy my path back to Dominion! Ah, so be it! Since you seek a new place to belong, I shall grant you your wish! Welcome to your new home, where we all shall be buried till the end of time! Oh, my sovereign. This is one battle from which there can be no triumphant return. But in this moment of my downfall, I can at least turn this prison into a graveyard of all traitors, past and present. Is this place collapsing? If so, then even if we defeat her, There is no escaping the destruction! Here in the depths is where you belong! Wait, I got it. Even that look like it's a secret source machine from the boss. You should do like those things. Or not. Whoa! Oh, she just destroying herself. After 2,000 years in exile, searching and forgetting, we are back where we began. Our path was always going to end in our demise. This shall be the final resting place of the last sovereign ruler. I am no sovereign ruler. I must return. People are waiting for me. Illogical. You are not authorized to prevent your self-destruction. No such privilege exists.
we are back where we belong. Now, perish in the rubble of these ruins. Last of the Sovereign Lords. No. Somewhere in my memories lies the key. Maybe no single nation is our home. Where exactly is home to you? Searching your memories? The curse is still active. This will only hasten your demise. We're all from Notcry. Cross the ocean. Find a new place to belong. What an amazing machine. Where are you from? Such a hard worker. Fancy making this your new home? The Wild Hunt! Look out! Impossible. Where is this data from? From now on, your name's Inefa. Promise me. Remember, you have to come home. Return. Data. Overload. Capacity exceeded. As long as this gem's around, the heart that Ishkik built you should keep beating away. It may take centuries, even millennia, but one day, may your new memories transcend your pain and rage to conquer the curse that shackles you. What kind of gem is it? Nothing special, really. To quote my mother, it's nothing but an empty shell now. But if you break free of the curse, then maybe... Huh? Nothing. An interesting idea suddenly occurred to me. Let's make this the final secret key. The final secret key is... Impossible! But like the freaking thing. It's Inefa! Hey! The place stopped collapsing! Warning. Cannot pause indefinitely. Please complete the battle promptly. Since the core is powered by phlogiston, we can use that same power source to control it. In which case, the priestess's research would suggest that this thing might be a better fit. A moon wheel? That was built by the usurper, along with the three gods who abandoned us. It can't be. It cannot be! Wow, that was easier. It cannot be. Farewell. Last of the Sovereign Lords. Inefa! Your core! It's fixed! And is that a vision? Suggestion. Exit first, discuss later. The self-destruct protocol is destroying the foundations of this territory. And although I paused the process, it will not hold much longer.
Calculating. Remaining time, 30. 30 minutes? Whew. For a moment there, Paimon was worried. 29. 28. Hey, are you guys all right? The automaton suddenly stopped moving. Then there was that earthquake, and now the place seems to have sprung a leak. Estimated time to Foundation cave-in, 20 seconds. Huh? Huh? A place to belong. I too once yearned for it. Shilonen, how much longer till it's unlocked? We need to get inside ASAP. Be patient, okay? I'm working on it. Let's trust that the Traveler can handle things in there. Shilonen says she detected a huge energy source underground. We can't just break in or we'll risk endangering everyone in this entire area. But... if we're here much longer without any progress, I'll do what I have to. Oh! You unlocked it? No, they made it out on their own. Whew. We finally escaped. Luckily, the cave-in only affected the lower levels. You alright there, bro? Another triumphant return for R2 Miney. And Inefa, it's good to have you back. I assume this means you found the answers you were looking for? Yes. Huh? Amu? I thought you hurt your leg. How come? Oh. You! How could you do this to Arieta and me? You lied to us for over 10 years? Before anything else, I suggest we let this gentleman and Inefa tell us the whole story. Sovereign rulers, Mirror of the Dawning Morn, Priestess of Floral Candles, and Skyborn Feathers. Seems like a howl's forgotten quite a lot. So you began life in Natlan, then spent 2,000 years adrift in Nodcry? In an endless cycle of losing your memories and trying to find them. But it sounds like it took all 2,000 years worth of memories to successfully overload the processing power of the curse. None of us had any certainty that the plan would succeed in the far future. Not I, not Ishkik, not Lianka. And yet, they still did everything they could to try and help me. Now you've remembered everything. Do you have a sense of where you truly belong? Well, I was born and then reborn in Natlan. And it was the people of this nation who set me on my journey. But that's all ancient history now. I can't seek for a sense of belonging in a world that no longer exists. That would make me no different from the Mirror of the Dawning Morn. Instead, I will show my gratitude to them by honoring their wishes. By continuing on my own path, and returning to the place where I still have someone waiting for me. Well said. I'm happy for you. So, to cut to the chase, did you find the code for that letter or not? Oh, shoot! Forgot all about that. Sincere apologies. A lot of memory data surfaced in a short time frame. I am still processing it. I left the cryptex back at the Flower Feather Clan to make sure that I wouldn't lose it out in the wild. Please come back with me, and we can inspect it. I'm so sorry that I kept this hidden from you all this time. Now I can't go back to Liyue or Nodcry. The Northland Bank isn't gonna let me walk away from this, nor is the Nodcry Aprishniki. You should take Arieta and go. Oh, should I now? You think I'm the one that's gonna let you walk away, do you? Idiot! You're coming back with me right now, and you're going to apologize to our daughter.
Looks like you all need some time to calm down after everything you've been through. If you're worried the Fatui are still looking for you, why not camp out at the Flower Feather Clan for now? We welcome everyone, from old friends to old enemies turned new friends. Don't worry about a thing. You've got a whole future to figure things out. Go and find where you belong. I think I've already found it. A reward on the road. Here it is. The cryptex. So then, what's the code? Or what about that backup plan that Arieta mentioned? Please see the casing that holds the combination code discs. The sender had me etch the code onto the casing so that I would not forget it. But I still forgot it. Wait, hold on. 1, 2, 3, 4, 5, 6? Seriously? It's been hiding in plain sight all this time? Yes, the sender said, the most secure code is one that you can write down and no one would think it's a code. Who is this person? The sender said, surprises are best saved to the end. Okay, now your memory's getting a little too good. Just open up. What's with the firecracker? Ugh. Paimon's had enough of this whole letter debacle. Just read it already. Dear Honorary Knight, I've heard a lot about you. Jean's always singing your praises. Hey there, I'm Vodka. If that doesn't sound like I did. Oh, but to be fair, we haven't really. But actually, I don't think. No, that's like the Windbloom stuff. Before the one that is permanent. Anyway, I'm sure this is as dull to read as it is to write. Let's talk more over a glass of wine sometime. See you and not cry. Varka. Ah! Doesn't buy the screenshot. He's over by the bridge. It looks like. Yeah, I see him. Ah, that wants to. Don't know. What are you doing? But what's your wife and daughter? Ah.
Look at my stars, okay? Sorry, ma'am. Get that. Let's ride. Watch out, or you'll get sick. You guys see that too? Wait. Is that the following island that we were doing, that we were at with, like... No. I think it's different. Above the Feather Flower clan. Oh, sorry. The Flower Flutter. Oh, wait, is that it? Well, I can't even tell. It's so high up that you don't even know. Ah! Come up, blonde. Okay, like do.
But not showing up. Am I crazy? Like, not quite like over here. Well, the vacation thing is over here. Hmm. Oh, okay, yeah, it seems like I have to, do... No. But then again,
Oh, come on! Stop being weird, controller. Burn it down! Right, I need to do the... My question is... Are they dubbed now? Thank you. Hello. Oh, I got to switch back into Japanese again. Or Chinese, depending. Boy. It'd be way more easier to do with a jump and English than Japanese because I can understand English. Here's my boy Vince.風が君たちの訪れを知らせてくれたよ。旅人にパイモン、僕に会いに来たのかな。金融野郎！オイラたちを呼んだのはお前だったのか？いや、私ですよ。うわ、なんでこいつがここに？お前たち知り合いなのか？名前は。もう忘れちゃったんですか？私はダリア、セピロス教会の女祭で風神バルバトスの伝道師です。ちゃんと覚えてくださいね。そうですよ。裁判中でて君がいろいろと考えてることに気づいたので、だから一緒にお話ししましょう。なんといっても私はバルバトス様の伝道師ですから、こういう民の生活に悪影響を及ぼすような事件は風神様の代わりに注意を払っておかないと。待った、お前知ってるのか？何のことでしょう。酒場の良き友であり、街角に吹く自由な風でもある。そんな親愛なるウェンティがバルバトス様だってことでしょうか。大丈夫、ダリアとはそれなりの仲なんだ。だから隠してないよ。バルバトスが正式な場で意見するには誰かに代弁してもらわなきゃでしょ。こちらのベテラン伝道師さんならぴったりだよね。友達になったばかりの頃はこんなことになるなんて思いもしなかったけど。まあいい、本題に戻りましょう。アルベドの過去については君も知ってるようですね。その言い方だとお前たちも知ってるみたいだな。さすが風神と言うべきか。僕はレインドットとアリスさんがアルベドをモンドに送った時からそのことを知ってたよ。そんな人物が訪れるとなればモンドの関係者たちは気を緩められないでしょ。白亜の申し子、完璧なホムンクルス、今回の事件に登場する数々の謎がどれもアルベドを指し示している。アルベドの正体は急所になるだろうね。ホムンクルスが暴走して理性を失い他者を傷つける狂気的な行動に走る。そういう展開の小説もあるし、そう考える人が出てきても不思議じゃないでしょう。そういえば昔アルベドが言ってたな。人間は超越と奇跡を渇望するだけでなく平凡への追求も必要だって。自分と違うものは
皆衣類。非常に普遍的な反応ですね。君の友達を助けてあげないとね。僕かい？アルベドがホムンクルスであることも、最近モンド上では奇妙な出来事がたくさん起きてることも知っているよ。それからウィンドブルーム祭が友人と共にお酒や歌を楽しめる素敵なお祭りだってこともね。街で起きてることも知ってるのか。実はオイラたちもモンドに戻ってすぐ遭遇したんだ。それについては私も一部気づいていました。マイルズはずっと元気がないし、ベアトリーチェも落ち着かない様子で、ドンナがディルックさんにもう興味を示さなくなったのは気づかなかったけど。賛美される愛は消え、渓谷に残るは災いのみ。核も過酷な運命を誰が受け入れられよう。救いの勇士はまだ現れないのか。お？どういう意味だ？君たちの疑問に答えているんだよ。バルバトスに言わせれば、今回の物語は訪れるべくして訪れた試練なんだ。いつかは誰かが壁を乗り越える方法を見つけなきゃならない。運命の前では七失星でさえ頭を垂れることになる。はあ、でも一体誰があの親愛なる友人を助けられるんだろうか。万が一アルベドに何かあって不慮の事態に見舞われてしまえば、モンドも大変なことになってしまう。結局のところオイラたちに手伝ってほしくて呼んだんだろ。アルベドが犯人かどうかは関係なしに、モンドを守るのが栄誉騎士の使命でしょ。でも君を一人で働かせるつもりはないよ。ちょっとした贈り物を用意したんだ。それがこれさ。爆弾！安心して、信管は抜いてあるから爆発しないよ。ドド通話機からごきげんよう。それ今は銀曜野郎が使ってたのか。彼女とは長い付き合いだし、ちょっと借りるくらいなら大丈夫さ。この発明品と僕のちょっとした細工でお互いに連絡を取り合えるようにした。必要な時はそれを使って僕を呼んで。ありがとう。この先何があろうと、風は君と共にあるよ。私たちもう長い付き合いですよね。優しくずっと吹き続ける風みたいにね。けど未だにバルバトス様の真剣な表情は見たことがない。果たして今回は拝めるんでしょうか。まるでバルバトスが真剣にさえなれば何でもできるかのような言い方だね。違うんですか？町の噂話とかじゃなく、私はずっとそう信じてるんですよ。本当に？僕も気になるな。教会でバルバトス様にお祈りして返事を聞いてみたらどうだい？そうしましょうか。じゃあこうお伝えしますね。先月君に3回もお酒をおごって、その3回とも馬鹿げた話を聞かされた。全く役に立たなかったとは言えないけど、どこが役に立つのかと聞かれたら。バルバトスのことはいいからまたおごってよね。もちろん。ウェンティは私の親友ですから。Wait.
君たちが驚くのもわかるが、確かな証拠が揃っている。アルベドはかなり不利な状況だ。しかしアルベドがそんなことするとは思えません。生きてる人間を錬金術の材料にするだなんて小説の中にしかない話でしょう。彼がやるとは到底。私の立場上どちらの肩も持つべきではないのは分かっているわ。でもアルベドとは一緒に仕事をしたことがある。彼は錬金術師であって強靭には見えない。だから私こそ誰よりもこの結果を信じがたい。だがアルベドのことをファルカ大団長は特別だと言っていた。おそらくまだ私たちの知らないことがあるのだろう。まずはアルベドに話を聞いてみよう。皆すまないがしばらく下がってもらえるか。この後話したい人がいる。G団長、旅人パイモン、ちょうどいいところに来てくれた。ガイアが君たちを探していたんだ。裁判が終わった後にジンが言ってただろう。判決に異議がある場合、一定期間内であれば申し立てができるって。だから俺は弁護人として異議を申し立てるべきだとアルベドを説得しに行く。あいつの様子が少し妙なんだ。あの表情がどういう意味なのか俺には分からなかったが、いずれにせよお前にも調査を進めてもらえればと思ってな。そうだ、今はお前たちにも動いてもらう必要がある。いや、お前は自由に動いてもらって構わない。俺は俺でやるべきことを続ける。もしあいつを助けられる証拠を見つけたら俺に渡してくれ。今はウィンドブルーム祭だから君に依頼するのははばかられるが、しかしアルベドは私たちと一緒に戦った仲間だ。誰も彼を見捨てたくない。私たちは皆君のことを信頼しているし、真相も見つけ出してくれると信じている。モンドにとって君はそんな存在だ。でも、もしあの裁判で言われてたことが全部、もし本当だったとしても君の判断は大切なものだ。おそらく第2審が行われるだろう。それまで騎士団2階のアルベドの執務室を君に開放しよう。頼んだ。Right. We're going this way. ガイア隊長、どうされましたか？この二人はジンの依頼を受けてアルベドの執務室を調査することになった。そうですか。ジン団長が許可したのならどうぞ。ここがアルベドの執務室か。初めて見たな。確かにあいつらしい部屋だ。二人とも頼んだぞ。俺は他の用事があるからこれで失礼する。お互い頑張ろうな。よし、何か手がかりがないか見てみようぜ。Book me.
錬金術師の本ってどれも奥が深そうだな。しかも歴史もあるみたいだ。Keep me up, please.
人体錬成？アルベドのやつ、本当にそんな研究をしてるのか？余計なことを考えちゃダメだ。Full Metal Alchemist. I gotta get a bear mark. I'll do these first. Okay, how are Paimon doing that? I know that he can fly, but how? Go.この計画名のところ、インクがにじんでてわかんなくなってるな。いったWhen I was that monster, you know, that little light thing, one little dragon thing, in between the water and the path, or the path in general, and one near that area where, the blue program.どういうことだ？ここにも何かあるのか？調査は一通りできたみたいだな。何か分かったことはあるか？もしあれば、神団長のとこに行こうぜ。Here we go. Oh, that does look nice. Hello. 金融やろうから
やあ、調査は順調かい？順調ではあるけど、アルベドの容疑をさらに深める証拠がたくさん出てきちゃって。そっか。つまり彼は自分に不利な研究記録を残していたってことかな。 Not exactly. It's more like he's trying to turn something into human. 確かに良くない状況だね。アルベドは黄金レインドットが作り出した子。このことがまだ公になってないからいいけど、もし広まればレインドットの後継者だと言われるだろう。レインドットはその錬金術からしても倫理観からしても狂っている。たとえアルベドの正体を知っているものであっても、これらの証拠を見れば動揺してしまうだろう。君も含めてね。君はアルベドを信じる？そうだぞ。あいつはオイラたちの友達なんだ。友達を疑ったりしないぞ。けどもし全部本当だったら、アルベドの動機は何なんだ？あいつなりの理由があるんだよな。きっと言えない事情があるってだけだろ。何はともあれ、公平に調査をするって約束した以上、調査結果も事実に即して出すべきだよ。Open stop. I don't know, man. 客観的に真実と向き合うこともまた役に立つはずさ。君が感じたことを正直に報告するんだ。君は第三者的な立場、何も気負わなくていい。そうかもしれないけど、よし行こうぜ。ジン団長に報告しよう。うわ、お前マイルズだよな。どうしてそんなところにいるんだ？あ、すみません。ドアの向こうから物音が聞こえたので、誰かいるのか中に入って確かめようかと。オイラたちはジン団長の許可をもらって調査してたんだ。そうでしたか。邪魔をしてしまい申し訳ありません。Why is it being sus right now? ちょっと待った。オイラたちのさっきの話聞いてないよな？正直よく聞こえませんでしたし、意味もあまり。じゃあ聞かなかったことにしてくれ。頼む。ええ、承知しました。調べてた時に見つけたあの地図、やっぱ気になるよな。その場所に行ってみようぜ。ジン団長の許可がある限り、いつでもこちらの執務室を調査していただいてGive me a second. No, the big thing is what? Can't believe we're back here again. Fucking things suck.
なんか変な感じがするぞ。 Why is it now? Why is it empty? Because Vinci should be locked up, sorry, not Vinci. Huh. What? 警察はアルベドが錬金術を使って死体をうまいこと処分したんじゃないかって疑ってたけど、この場所は他の2つとちょっと違うぞ。もしアルベドだったらこの穴も気づかれないよう隠すことができたよな。2人とも戻ってきたか。何か収穫は？収穫はあったけど、アルベドを助けられるようなものはなかったぞ。そうか。分かった。いずれにせよ2人の協力に感謝する。ああ、第2審を行うよう要求されたよ。それに私も事件に残された謎を明らかにしたい。死者が誰なのか、遺体はどうやって消えたのかとかね。遺体を埋めたとされる場所に残っていた歯と骨はすでに検査に持っていったよ。だから死者の素性も見えてくるはずだ。ただ、どうしたんだ？もし死者がモンドの人であった場合、住民たちは行方不明者の存在に気づき不安を募らせていくだろう。そうなれば第2審は公開裁判となる可能性が高い。それはアルベドにとってかなり不利な状況になることを意味する。そんな。第2審は2日後に改定する。その時はまた出席してほしい。おう、わかったぞ。じゃあまたその日に。お前もそんなに落ち込むなよ。ああ、気を使わせてすまない。責任を全うできるよう全力を尽くそう。マイルズ。That's not bad, but my I was like, well. Yeah, there's tomorrow. Ooh, the OT is available. Hey, Farina, come in. I'll be sure to get Farina. And maybe Nafir.
when I can. I guess I am.そろそろジン団長のところに行こうぜ。合流して第二神を見届けよう。来てくれたか。二人とも準備ができたなら出発しよう。I'm ready to get this over with. ではついてきてくれ。今回の裁判は被告人アルベドによる殺人及び死体遺棄事件の第二審だ。前回に引き続きジン・グンヒルドが代わりに進行する。裁判の人員は変わらず、セピロス教会の女祭ダリア氏が裁判員を務める。検察代表ヘルター、弁護人ガイア、本件の被告人はセピロス騎士団調査小隊隊長アルベド。裁判の人員は揃った。始めよう。ヘルター、合同調査チームに何か新しい発見はあっただろうか。はい、証人が目撃現場から持ち帰った歯と骨を検査すべく教会の医務部門に送ったところ、これは間違いなく人間のものだと分かりました。また調査チームがモンドの人々の状況を調べたところ、何人かが長いこと失踪していることが判明。歯と骨からは死者の年齢や性別などを特定できます。興味深いことに、最近行方不明となったモンド人の中にまさにその特徴と一致する者がいました。医務部門は多忙なため、検査結果はセピロス教会のロサリアさんが届けてくれました。被害者の名前はハンスマン、職業狩人、男性46歳独身。親族がいないため通報する人もいなかった。前回の裁判で言及されていた内容と一致しているわ。それに医務部門の診療記録によれば、この人は3年前ある機械によって大腿骨を怪我しているようね。リルックさんが見つけた大腿骨にもその跡があった。よってアルベドさんが埋めた死体の一つはハンスマンで間違いない。その異様な白骨速度はおそらく何らかの専門技術と関係があるとのことよ。その技術が錬金術であると考えるのは妥当そうでしょうか。ええ、そうね。魔法か錬金術か、そのどちらも可能性がある。証人の発言に感謝いたします。これで少なくとも一人の身元が判明しましたね。でも被告人の動機は何でしょうか。被告人の手紙の内容を踏まえると、あえて親族も配偶者もいない人を選んで錬金術の実験対象にしたと考えられます。研究のためにモンドの住民に手をかけるとは実に卑劣極まりない。それと証人はもう一人います。ドンナさん、こちらへ。まずい。あ、どんなってあの花屋のか？今さら出てきてごめんなさい。実はアルベドさんが死体を埋めているのをディルック様が目撃した時、私もそこにいたんです。あの日友達とキャンプに行ってて、
夜は山で休んでいました。ただ全然眠れなくて、夜中に起きて散歩してたらディルック様を見かけて、私ディルック様とちょっとでもお話できないかなと思って彼の方へと歩いて行ったんです。そしたら崖の下で誰かが死体を処理しているところを見ました。すごく怖かった。その人に見つかったらどうしようって思った。その場を離れてからも毎日恐怖で怯えてました。それでもしディルック様に片思いさえしていなければって考えるようになって、彼と話をしようとしなければこんな怖いことにはならなかったと、そう思うようになってしまったんです。その恐怖のせいでこれまで証人としてここに立つことを拒んできました。ただ今日はヘルターさんに説得されて申し訳ありません。なるほど。ドンナさん、君が立ち上がったその勇気は褒められるべきものだ。皇帝を代表して君の勇気と公平な心に感謝しよう、ドンナさん。はい、ありがとうございます。2人の証言もあるし間違いありませんね。となると残る問題は遺体をどうやって消したか。私はやはり手紙に書かれていた錬金術と関係があると思います。被告人はモンドで指折りの錬金術師、それを実行に移せる能力は十分にあります。その点についてとある特別調査員が関連情報を掴んでくれた。その証拠をお見せしよう。あ、もしかして。これらは被告人のアルベドが使っていた騎士団2階の執務室から見つかったものだ。その中でも最も重要なのがこの地図。この地図は被告人のメモと一緒に見つかった。地図にある印の位置は被告人の手紙の内容および犯行現場と一致している。この地図はお前のものなのか？ああ。この印も君が書いたものか？そうだ。それを認めることでお前による犯行であることがより確固たるもの、ないしは取り返しのつかない事実になることを意味する。それは分かっているな。やめて。僕のデスクの隠しスペースまで開けられたんだ。僕も自分のために少しは弁解させてもらおう。ここまで証拠が揃っているのに認めないのですか？前にも言ったと思うけどもう一度言おう。僕は一度も人を殺したことがない。まだそんなセリフが言えるとは。ヘルターさん、客観的に見れば君の推理は緻密で説得力もある。だけどこのまま罪を認めるつもりはない。言い訳をやめる気はないと。無実の者が身の潔白を証明するためにあらゆる手段を尽くすのは言い訳と言えない。それに僕は今ただ機を待っているだけだ。どれだけ待っても犯行の事実が消えるとは思えませんけどね。いや、待つこともある種の手段だと僕は信じたい。真相がおのずと浮かぶには誰かが降り積もった雪を払いのけないといけないこともある。
このメモを見つけたのは君だね、旅人。地図にある3つ目の印の地点にもきっともう行ったんだろう。その場所の様子を教えてもらえるか。その説明を聞いた感じ、きっとそこにも遺体があったんでしょうね。3つ目の場所はドラゴンスパインにある。地図を見つけてなければあの場所の存在には気づかなかっただろう。パイモンと一緒に3つ目の場所を観察すると、積もった雪の下に死体を隠せるほどの大きな穴があった。その周りには爪で引っかいたような痕跡も。でも穴の中には死体はおろか何も入ってなかった。2つ目の印はドラゴンスパインと暁ワイナリーの中間地点にある。ディルックさんはアルベドが成人男性の死体を埋めるのを目撃した。ディルックさんが証言したアルベドの行動はベアトリーチェが証言したものとほぼ一致してる。そしてディルックさんは遺体を埋めた場所からドンナとディルックさんは、そしてドンナの異変は裁判の開廷前から始まっていた。検査の結果、現場で発見された錬金術で死体を一つ目の印はモンド城近くの茂みには、いや3つの場所はいずれもアルベドの隠していた地図に印がつけられ、すでに分かってる状態。ただ雪山には獣や魔物がいる。しかももし3つ目友達のアルベドは錬金術師であり、けど実際アルベドは穏やか。それに彼は今のとことにかくドラゴンスパイン雪山の、そういえば確か雪山にはアルベドと顔がそっくりな存在がいた。あの時俺もパイモンも他の仲間たちもそれを目撃してる。待った、そっくり。
ちょっといいかな。ジン団長に渡した調査結果だけど、俺自身も疑問が残ってるんだ。前回の裁判で言及された2つの事件で、被告人は死体を消した後、錬金術で地面を元通りにしたってされてる。けど雪山で見つけた3つ目の場所はそうじゃなかった。穴が掘られた時の土はそのまま周囲に盛られてて、何かを掘り起こしたようにも見えた。もし犯人が同一人物なら、どうして他の2つのように隠蔽しなかったんだろう。それと3つ目の場所にあった痕跡を見ると、最近できたものじゃなさそうだった。つまり前の2つの事件とは時期が異なるってことだ。この2つの点が解き明かされない限り、今回の事件にはまだ疑問が残るよね。真実を全て解明した上で公正な判決を下すべきだと思う。君なら気づくと思っていたよ。確かに疑問は残りますが、これだけは断言できます。その場所を指し示す証拠は地図以外に見つかっておらず、それの持ち主は被告人であるということ。この点だけでも被告人の嫌疑は誰よりも強いと言えるでしょう。アルベドさん、まさかこの後に及んで地図を書いたのは自分じゃないとか主張されませんよね。旅人の疑問には僕から答えよう。もし無罪を主張したいのなら、ヘルターさんの言う通り、地図を書いたのは自分じゃないと言うべきだろう。でも残念ながら地図の印は僕が書いたものだ。3つの場所に何かを隠したのも事実だよ。死体の数は3つで間違いない。そしてドラゴンスパインでそのうちの1つを処理して埋葬した。やはりあなたの仕業だったんですね。皆さん、今の自白を聞きましたか？いや、まだ話は終わってないよ、ヘルターさん。僕が処理した相手について言っておかないといけないことがある。かなり前に僕は雪山である存在に出会ったんだ。理由は不明だけど、それは人里離れた雪山で僕を殺そうとしてきた。その殺意は本物だったよ。戦いの末に僕はそいつを殺して雪山に埋めた。その件に関しては、私とアンバー、旅人、パイモン、それから冒険者協会のベネットも一緒だったわ。当時冒険者協会主催の訓練が雪山で行われていたの。訓練が終わった後、私たちはみんな山を降りたんだけど、もしアルベドの言っている相手が山の中腹で遭遇したものじゃない場合、その戦いはきっと私たちが下山した後に起こったんでしょうね。一つ目と二つ目もあなたがやったんですよね。なぜ罪のない人を。いや、それは違うよ。Wait, who were talking? Oh, Ula. 発言が死で滅裂になるほど恐怖に震えているようですね。さっき認めていたでしょう。ヘルターさん、どうしてそう結論を急ぐんだい？この件について僕はまだ一番重要なことを言っていない。雪山で僕を襲った相手は淡い金髪と青い瞳を持ち、身長は僕と大差なくこの服と同じものを着ていた。ほう、つまりアルベドとウリ二つってことか？ウリ二つ？同じ姿？でもどうして服まで同じだったんでしょう？どういうこと？もう帰りたい。でも今議論すべきはあなたが雪山で殺人を犯したことですよね。その通りだよ。あの日僕は自分と同じ顔をした存在を殺した。でも人を殺したとは一言も言っていない。そういうことか。僕の証言を撤回する必要がありそうだ。何ですって？連れてきたぞ。
待って。おい、今入ってきたやつヘルターじゃないか。どういうこと？あなた誰よ。どうして私と同じ顔をしているの？こんにちは。見ての通り、セピロス騎士団の広報勤務隊長のヘルターさんだよ。そういうことですか。先ほどの供述も犯行を認めたのもこのためだったんですね。私に矛先を変えたところでこちらが提出した証拠は変わりませんよ。私がここに立っているのはモンドの正義を守るためです。静粛に。ここ数年、僕はよく雪山に泊まりながら魔竜ドゥリンの研究をしていた。数百年前、東風の竜トワリンとの死闘に敗れたドゥリンは風神バルバトスとトワリンによってドラゴンスパインに封印された。ドゥリンは錬金術によって作られた人工生命の中でも特別な存在だ。死でさえも消滅させることはできない。未だにドゥリンの心臓は動き続けていて、時間とともに徐々に息を吹き返している。雪山であった僕に瓜二つのものはドゥリンの腹に捨てられた実験品で、ホムンクルス計画の失敗作だ。ホムンクルス？私をホムンクルスだというつもりですか？それとも入り口に立っている者こそあなたが雪山から連れてきたホムンクルス、つまり偽物だと？自分の怒っている姿を見るのはなんだか不思議ですね。私が偽物ですって？それはこちらのセリフですよ。最近大活躍みたいじゃないですか、偽物さん。陣団長、あなたなら見分けられますよね。長年あなたに付き添ってきたんですから迷うこともないでしょう。見た目はまるっきり同じだが、話し方や表情を見るに先ほど入ってきたものの方が本物だろう。その発言に責任を持てますか？こんな理屈が通るならアルベドさんこそ疑われるべきでしょう。ここにいる彼が本物だって証拠は？実は偽物で、その正体はただの殺人鬼かもしれません。私と共に戦ってきたセピロス騎士団の仲間ならこの体のどこに一番大きな傷跡があるか知っているはずです。ええ、知っているわ。答えを言ってもらおうかしら。その前にマイルズ、あなたはどうですか？僕知らない？それとも忘れた？最近めまいがするとか具合が悪いとか言っていましたよね。もしかしてそのせいで忘れてしまったのでしょうか？あの戦いで一番近くにいたのはあなたなのに。違います。僕は頭が割れそうだ。傷跡はここです。顔がこわばっているね。こんな展開になるとは想定していなかったのかな。それとも騎士団の内通者からヘルターさんの左腕にある傷跡のことを教えてもらってなかったんだろうか。アルベドさんはあなたたちのような存在について研究をしているんですよ。自分が本物だと言うなら腕を見せなさい。慌てることはない。傷跡をつけるのは今からでも間に合う。ドゥリンの生命力から派生した君、いや君たちならその能力を有しているはずだ。驚異的な生命力と自身の姿を意のままに変える能力を持つ存在、フェイスレス。ためらっているのは今ここで体を変えたらこの場にいる仲間たちにも影響を与えるからだろうか。仲間ってマイルズのこと？いや、マイルズだけじゃない。同じ生命力の影響を受けた生物は互いに引き寄せ合う。面白いのは仲間の存在が
同時に足かせになっているところだ。一度変化が始まれば周りの存在も影響を受ける。でも君自身はそれをコントロールできない。なぜならその生命の回路の中心にいるのが君だからだ。腕を見せなさい。逃げてください。あいつらあの偽物をかばってるぞ。逃がしてはならない。必ず捕らえるんだ。仲間たちに妨害させるな。外から申し寄せてきてる奴の仲間か。行くぞお前ら。うわ、一瞬で飛び越えてったぞ。追いかけるぞ。木は熟した。総員、これより作戦開始だ。第三小隊、偽物を頼む。やっと君たちと話せるね。ここ数日の出来事は後で詳しく説明するけど、先に2つだけ。1つ、僕は人を殺していないし、錬金術の実験で死体を利用したこともない。2つ、裁判に出席した騎士団のほとんどはこの作戦を知っていた。証人席の中にもディルックのように鋭い人は裁判が始まる前から違和感に気づいていただろう。あ、ついてきてくれ。Well, the originals. あ、なんで街の中に魔物がいるんだ。雪山から降りてきた魔物だ。そろそろ攻撃が始まるだろう。でもこちらも準備はしてある。グリンの復活に備えてずっと警戒していたんだ。腐食の力の影響を受けた魔物たちがどんどん凶暴になっていくのを見て、いずれモンド城を襲うだろうと予測していた。戦いは必ず起こる。だから今回の作戦を立案したんだ。二人とも僕と一緒に行動してくれないか。各部隊の支援に力を貸してほしい。わかった。まずはどこに行くんだ。外壁の上だ。陣団長、騎士団本部周辺の危険はひとまず取り除かれました。迅速な対応と十分な人員配置のおかげで各エリアへの支援も順調です。あ、ご苦労。各隊の情報によると、雪山から来た魔物は付近の住民に化けている可能性がある。よく見極めるようにしてくれ。占いによると魔物ではない、謎の力の影響を受けている人もいるようです。そのような人を見つけたら暴走しないよう見張ってくれ。決してむやみに傷つけてはならない。もし戦うとなったら必ず相手の正体を確かめるように。はっ。ちょうど君について話していたところだ。君とパイモンにはアルベドと機動小隊を組んでもらいたい。臨機応変にモンド城の各エリアを支援してくれたらと思う。お久しぶりです。作戦を手伝うため私も馳せ参じました。私はここで戦局の把握に努め、陣団長が采配を振るための補佐をします。前線はあなたたちにお任せしますね。ご安心ください。水浦の番は失敗の可能性を一切示していません。この戦いは絶対に勝てますよ。Wait, can we run like the court?
Hey, hello, Barbara. 想像してたよりも状況がひどいみたい。私もみんなのために頑張らないと。戦いだけが支援とは限らないわ。それぞれ得意な分野で頑張れば十分よ。I bet show put no, no, because Mizuki has been. I just want to check. Oh no, I have not completed her quest here. Okay, so we have 4 places to go. Oh wait, Ember should be out and about. We'll go to the closest one, which is over here. Lindy! We need help! When the... いけない。誰か来る。 Dude, that's just us. お願いだから襲わないで。おい、何してるんだよ。オイラたちだぞ。ありゃ、君たちだったんだ。ならお芝居はいらないね。そろそろ始まるはずだ。計画通り頼んだよ。うん、分かった。はあ、それにしてもこんな大仕事久しぶりだよ。すっごく疲れそう。ちゃんとお酒はおごるから安心してくれ。それならオッケー。アルベド、銀融野郎の正体を知ってるみたいだな。先ほどの裁判中、ドラゴンスパインから魔物が押し寄せてきてね。しかも途中で凶暴さを増したんだ。おそらく魔物たちの中核が君たちの作戦で危機に陥ったからだろう。でも魔物がこんなに早く進化するなんて。進化は敬意を払うべき現象だと僕は考えている。ましてやルリンは以前の偽物を吸収しているからね。そういえばアルベドが描いた地図と3つの穴、それから消えた死体って一体どういうことだったんだ？死体を埋めているところを目撃されたのは事実だよ。でもそれにはもちろん事情があった。僕が雪山を観察しているとあることに気づいたんだ。人が姿を消した後、またモンド城に戻ってくることにね。しかも以前と雰囲気を変えてだ。彼らはルリンの力の影響を受けたと思われる。深刻な事態にならずに済んだ人もいれば、魔物に飲み込まれてしまった人もいた。そして魔物はその人に擬態してモンド城に紛れ込んだんだ。魔物に飲まれたのは家族のいない人たちばかり。その方が周りに気づかれにくいからだろう。奴らの狙いは人間の姿を借りてより多くの人に近づくことで、僕が処理したのは人に害をなそうとしていた2体だったんだ。ディルックの旦那が見つけた歯と骨は被害者のものだったのか？ああ、魔物は人を飲み込んだ後ゆっくりと消化していく。けど場合によっては体の一部を残しておき、姿を維持するための支えにするんだ。最初の被害者は髪の毛、2人目は歯と骨だった。アルベドが倒したのはあくまで人に擬態した魔物。けど人の体の一部が見つかったから、彼は少しでも弔おうと埋葬したんだ。ああ、僕にできるせめてものことだったからね。それにそこから得られる腐敗のデータは役に立つ。旅人、以前雪山で僕の姿をしたトリックフラワーを一緒に倒した後、お互いに物語を作って
話したことを覚えているかい？うん、覚えてくれていたんだね。じゃあ1号に取って代わろうと企んだ2号がトリックフラワーを使って3号をそう、僕は2号の息の根を止めて雪山に埋めたんだ。君たちが見つけた穴はその時のものだよ。でもここ最近ルリンの活性化が進みつつある。その影響を受けた魔物たちは操られるがまま2号の死体を掘り起こしルリンの腹へと戻した。2号という失敗作を吸収したことでルリンはその知識を取り入れた。結果そこから生まれた魔物も擬態を身につけたんだ。また最近雪山に長く滞在していた人たちもルリンの力の影響を受けたと考えられる。すぐに異変が現れるわけじゃないけど影響がどの程度かを予測するのは難しい。町の人たちの様子がおかしいのは君たちも気づいていたよね。さっき騎士団に攻め込もうとしたのはその人たちだったのさ。体に潜むドゥリンの力が暴れ出すとその人たちは一時的に闘争心に支配されるようになる。だからわざとそうなるように仕向けたんだ。生きるか死ぬかの瀬戸際に立たされた時生存本能は無意識に働く。ドゥリンの力により攻撃性を見せればその個体は限りなく黒に近い。そうして全ての個体を見つけ出そうとしたんだ。でもただの一般人だったらどうするんだよ。攻撃するわけにはいかないだろう。だから僕がここにいるんだよ。手伝うって約束したからにはちゃんと役目を果たさないとね。ウェンティが風の力で彼らを抑えている間に騎士団が確保する。その後適切な処置を行う予定だ。うん、これで大体説明できたかな。じゃあそろそろ起動しようか。了解。あ、僕の正体はくれぐれもばらさないようにね。よし、風はこれで大丈夫そうだ。あれは雰囲気、しかもあんなにたくさん。みんな城内の雰囲気は準備できたよ。聞こえるかい？ああ、他の正体の状況は？問題ない。こっちは人手が足りてるから支援も可能だ。では側門周辺の支援を頼みます。分かった、すぐ行こう。すごいぞ、風の力で会話できるなんて。ああ、風神バルバトスの加護のおかげだ。この防衛戦必ずや勝利をつかもう。風域の方を向かずに小声で喋れば会話を聞かれないようにもできるよ。だから急にしゃがみ込んでコソコソしだしたんだな。その言い方ひどくない？あれ、この声はもしかしてウェンティ？おい、バレちゃったぞ。ごめんよ、たまたまここを通りかかったら魔物に襲われちゃったんだ。でも僕の声を聞きつけたアルベドと旅人、ああ、それとパイモンが助けてくれたからもう大丈夫。無事で何よりだよ。じゃあ僕たちは他の場所の支援に行くから。うん、本当に助かったよ。風神のご加護があらんこと。ここは僕に任せて。
あ、選べることなら橋の真ん中になんか立ちたくないんだが。来たか。どけ。おっと、危なかった。助かったぜ、ディルック。礼はいらない。君がいようがいまいが僕の行動は変わらなかった。むしろ君にそこにいられると邪魔なぐらいだ。なら俺は別のところに行くか。ここにいても元素反応で水蒸気を出すことくらいしかできないしな。あまり役に立てなそうだ。そうか。冗談だ。ところでお前はいつから気づいてたんだ？最初の裁判の時だ。となるとヘルターの偽物に違和感を覚えたってとこか？ヘルターよりも君の方に違和感があった。俺に？弁護人としての責務を果たしていなかったとでも？そうじゃない。ただ緊張感がなさすぎた。だったらディルックは俺がいつ緊張すると思うんだ？自分で考えろ。また敵が来るぞ。考えるのは面倒だ。やめておこう。Oh my god, this thing is too strong, man. To be fair, I kind of forgot. That's wild to me. It will get back the 判決を下す。これ風邪ひくなよ。お前っておとなしくしやがる。これこの瞬間お前は永遠を火炎よ燃やし尽くせ。こいつはどうだ？ここに来る余裕があるってことは他のエリアはそれほど緊迫してないってことか。お前たちを心配して駆けつけたって可能性もあるだろう。主要ルートを抑えれば戦闘の主導権を握ったも同然だ。君たちの判断は正しい。状況はどうなんだ？ああ、心配無用だ。ここは俺と騎士団に惜しみなく力を貸してくれてる親切な旦那に任せてくれ。騎兵隊の元隊長と現隊長というべきじゃないか？よしてくれ。じゃあここは頼んだよ。僕たちは他のエリアを確認してくる。ああ、健闘を祈る。そうだ。裁判ではありがとう。途中から僕の無実を信じてくれていたよね。最初の裁判の時点でもう違和感を覚えてたらしいぜ。どちらかといえばかつて僕を助けてくれた人が一夜で冷血な殺人犯になるわけがないと思ったんだ。ひひ、その言葉を聞いてなんかオイラまで嬉しくなってきたぞ。
僕を信じてくれたこと、そして騎兵隊隊長への協力に心から感謝する。ガイアもお疲れ様。くれぐれも気をつけてくれよ。Oh my god, we're playing a Barbara. 元気出してよ。If I'm not mistaken, はい、これで大丈夫だよ。ありがとうございます、バーバラさん。外は危険ですので、牧師の皆様は大聖堂から出ないようお願いします。あなたもだよ。その体で前線に戻るのは無理だからね。ねえ、ご安心ください。後方支援に戻るだけですから、無茶はしませんよ。それなら私たちも何かお手伝いできると思う。バーバラの言う通り、今は怪我人が一人で行動するには危険すぎるわ。そこにも前線に戻ろうとしてる騎士が何人かいるし、私が護送してあげる。それは助かる。ありがとうございます、ロサリアさん。これも仕事のうちよ。気にしないで。バーバラ、ここは任せたから。安心して行ってきて。なんでこんな状況になったかはよくわからないけど、お姉ちゃんたちはずっと前から今日に向けて準備してきたんだし、多分大丈夫だよね。絶対に大丈夫。バーバラ、今忙しいか？お姉ちゃん大丈夫だよ。伝えておきたいことがあるんだ。数日後、モンド城が騒がしくなるかもしれない。戦いもあるだろう。だからくれぐれも気をつけてほしい。どうしてわかるの？アルベドの予測だ。ドラゴンスパインと関係があるらしい。あそこについては彼が一番詳しいからな。ドラゴンスパイン。モンド城が危なくなるの？保証はできないが、騎士団が全力でモンド城を守るつもりだ。じゃあお姉ちゃんのことは誰が守ってくれるの？安心してくれ。自分のことは自分で守ると約束しよう。みんな無事でありますように。バーバラ、ちょっと手を貸してくれる？今行くよ。Oh, no, wow. And Bennett. Amber and Mika. 迎撃用意。各小隊は注意してください。敵は11時方向から急速に接近中。数はヒルチャールが25体、エルフのヒルチャールが2体、あとスライムが数種類。各元素の応戦準備を。了解。アンバー、ミカ、礼を言うぜ。Whee!
本当にしぶとい。 She's a unicorn. About blah blah. Sorry. Oh. Wait, wait, they're banking you. No, I don't have Mona. Oh, wait, no, I do have Mona. Wait, when did they get Mona? Sorry, I'm just stupid. Yeah, what was gonna go if, like...各小隊位置につきました。ヘルターの声を聞くと未だに驚いてしまう。まだ偽物騒ぎから頭を切り替えられていないんですか？作戦のことは知っていたんでしょ？なあ、ある日君が急にいなくなったからジン団長に聞いてみたんだ。そしたらヘルターは無事だがある任務のためにしばらく姿を消してもらう必要がある。ヘルターが死んだと周りに思わせるためだって言われて。でもその2日後に君は戻ってきた。見た目はまるっきり同じだし、もし事前に知らされてなかったらきっと騙されてたろう。恐ろしいですね。だよね。身近な人が実は魔物の化けた偽物だったなんて誰だって信じられないよ。想像するだけで身の毛がよだつもん。今回の件が片付いたら二度と同じ問題は起こらないはずだよ。だから安心してくれ。アルベドさん、大丈夫でしたか？裁判を傍聴できなかったのですごく心配で。私も最初聞いた時モンドで本当に殺人事件が起きたのかと思ってすっごく驚いたんだよ。アンバーが知らなかったのならエウルアは最後まで秘密を守り抜いたんだね。二人ともありがとう。僕は大丈夫だよ。確かに真剣な時のエウルアって絶対に秘密を口外しないよね。オイラたちも前からそう思ってたぞ。それに頼りになるやつだってな。だがどうしてヘルターが選ばれたんだ？ずっと疑問だったんだが。ガイアの提案さ。作戦を実行するには人望がありながらそれほど目立たない人が適任だろうかね。ヘルターさんはまさにその条件にぴったりだった。彼女も自ら作戦に加わることを希望し行方不明となったことでセピロス騎士団には大きな穴が開いた。そういえば騎士団の隊員が事故に遭ったという噂を耳にしたことがあります。でもすぐに噂は静まりました。それも作戦の一環だった。全体の流れはこうだ。まずヘルターさんが野外での勤務中に事故に遭い行方不明になったという情報を騎士団が流す。情報の発信源は騎兵隊隊長ガイアとヘルターさん直属の部下だ。その信憑性は高いと思われるだろう。ヘルターさんが帰ってこない状況が続くとようやく敵は罠に片足を踏み入れた。数日後偽物のヘルターさんが騎士団の巡回ルートに現れた。負傷したふりをしてね。それっていつの話なんだ？半年以上前ですね。そんなに前から準備してたのか。今回の敵の手口は予想よりもずっと慎重に思えたからね。奴らはヘルターさんの痕跡を消すためにずっと彼女の死体を探していた。その思考力は2号よりも緻密だと言える。偽物のヘルターさんが
僕たちの信頼を得たと確信するまでの時間が必要だった。それに僕を陥れるための証拠を集めさせる時間もね。自分に勝算があると信じ込んだ時、いよいよ総攻撃を仕掛けてくるはずだから。でもリュリンはどうやって騎士団の内部情報を知ったんだ？騎士団の中にスパイがいるからです。心配しなくていい。バルパトス様がすでに犯人を特定している。風神の加護を得られないスパイに僕たちの話は聞こえない。そっか。でも本当にハラハラしたぞ。最初の裁判でアルベドに有利な証拠は全然出てこないし、偽物のヘルターばっか喋ってたろ。それも想定内だよ。もしあの時僕が殺したのは人間じゃないとすぐに打ち明けていたら、相手に突っ込まれていただろう。それでもし雪山の生物の擬態の話になれば、どうやってそれを知ったのか問い詰められる。挙句には僕の正体が露呈して社会的信頼を失いかねない。つまり反論すれば僕の正体がバレて、反論しなければ殺人の罪を背負うことになる。これこそが敵の思惑だったのさ。なるほどな。突破口を見つけられて本当によかったぜ。ありがとう。それからもう一つ、君は気づいてないかもしれないけど、実は最初から君も作戦の一員だ。その点についてはどうか謝らせてほしい。事前に作戦を共有できずに申し訳なかった。こう言うと戸惑うかもしれないけど、あえて君たちに黙っていたのは作戦をより確実に成功させるためだったんだ。作戦を立てた当初から僕の執務室にある資料を調べてくれる人が必要だと考えていた。それも公平かつ客観的な立場にいて真相を追求しようとする意志のある人にね。頭に浮かんだのは旅人だったよ。君ならウィンドブルーム祭の期間中にモンドに帰ってくるだろう。そして裁判のことを知ったらきっと見に来るはずだ。さらに栄誉騎士としての正義感と責任感から独自の調査に踏み切るに違いない。偽物のヘルターさん、つまり2号は雪山で君を見たことがある。君まで動揺する姿を見たら、偽物はいよいよ本格的に攻勢に転じるだろう。その隙をついて僕たちが反撃するという段取りだった。その通り。最初から君も計画の中に含まれていた。もっと早くに伝えられず申し訳ない。あまり気分を害さないでくれるといいんだが、それからあまりアルベドを責めないでやってほしい。彼はあくまでモンドを守るためにそうしたんだ。多くの人命に関わる作戦だ。これが最善の選択だった。栄誉騎士とパイモンが我々モンドの仲間であることを忘れたことは一度もない。本当か？嬉しいぞ。礼を言うべきはこちらだ。ありがとう、栄誉騎士。今レウラーの声が聞こえた気がするぞ。側門に行ってみないか？ Let me do something if I have the equipment. Yeah, I don't have it yet.
まさか裁判所の外がこんな。そうですか。結構メンタルは強い方だと思ってましたけど。だってあんなにたくさんの情報を裁判で急に聞くこと。わあ、ダイヤ女祭。驚かせてすみません。女の子を一人にさ。ありがとう。ええ、彼女。そうだ。聞くところによる。前言を撤回しま。ごめんなさい。もう話しても。この前恐怖ではな。そういえば。ああ。頭上を焼き尽くす。I'm curious if they're up here. ちょうど君について話していたところだ。お久しぶりです。作戦を手伝うため私はここです。ご安心くだ。 I don't know if like she is voiced in English. Like what that thing, but like the element. Kind of wish they removed that from the battle. I mean, from outside of battle, that is. With us. Oh, Noel. アルベド様、栄誉金様。戦いに集中して支援する。Just got fire now. 輝くホムライ姿を現せ。やへっはあ。Honestly, if everyone's coming. Oh, I've seen one of these. Wait. I forgot the yo. Oh, thank you. ミスしたか。岩の重さは安心できます。偉業を見届けよ。お二人ともありがとうございます。おかげで戦闘が想定より早く終わりました。私はこのままここに残り皆様のお力になりたいと思います。どうかご心配なさらず。お二人には他にやるべきことがあるのですよね。どうかお気をつけください。無事に戻られることを祈っております。お二人ともありがとう。私はどうかお気をつけく。 You know, fine. No, a boy gone. Oh, the Lisa and Razor. あら、可愛い子ちゃん、よかったわ。これでここも早く片付きそうね。ピカ。あ、お疲れ様。僕たちも手伝うよ。と、サンキュー。Sorry, Lisa. くらえ。 You're just not the type. Yeah. Oh. There we go.
疑似よう燃やし尽くせ。やったー。へっはあ。ウィンドブルーム祭中にこんなにビリビリしたのは久しぶりだな。師匠、昔はよくやってた。 Oh God. I was not expecting his voice そんなわけないでしょ。in Japanese. まあたまーによ。いいストレス発散になるの。そういえばこの間先生の手紙でも同じことを聞かれたわ。優しいおもてなしを心がけてるって返事したけど、生徒が先生のやり方を真似るのはよくあることでしょ。あの人はソロン派の心優しい教授だから、今回だって優しくビリビリさせたのよ。ジンがこの場にいても止めなかったと思うわ。優しくビリビリ、そんなことできるのか。リサ、元気そうでよかったよ。ええ、だって体を動かすのは健康にいいでしょ。Oh, why? We're coming over here. I was also going over to these areas. Oh, third thing. You okay? 一体どうなってるの？酔っ払いよりも厄介だにゃ。アルベド、旅人、もし助けを必要とする人を見つけたらキャッツテールに来るよう伝えてくれる？ここは私が必ず守るから絶対安全だよ。助かるよ。ありがとう、ディオナ。Leave it to the alcohol destroyer. No, but seriously, Other Bennett. 道端に倒れてるもんだからてっきり怪我でもしたのかと思ったぜ。まさか急に飛び起きて殴りかかってくるなんてな。ごめんなさい。あまりに疲れてたから横になって気を失ったふりをしてたの。そうすれば魔物が近づいてきても不意をつけるでしょ。なるほど、よくある戦術だな。アルベド、それに旅人も。ベネット、彼女をキャッツテールまで送ってくれるかい？ディオナがそこを仮の避難所にしているんだ。助けを必要とする人をあの子が守ってくれる。わかった、任せてくれ。すぐ送ってくるぜ。Wait, so what would ice look like? Wait, can we actually? Yes, we can. Where is Ember from here? I don't think it matters. Okay, so realistically it would be
like on one side. Yo. Whee! Oh, that's all go. 私のせいだわ。クレイがすばしっこいのは知っていたのに注意しきれてなかった。あっという間にどこかへ行っちゃうなんて。アルベドにどう言えばいいの？アルベドがどうしたんだ？アルベド、それに旅人にパイモンも。どうしてここに？みんなを支援するために回っているんだ。必要があれば遠慮なく言ってくれていい。おう、なんならもう聞いちゃったしな。クレイがいなくなってしまったの。本当にごめんなさい。すぐ探してくるわ。それなら大丈夫だよ。待った、何かこっちに向かってきてるぞ。まずい。みんな戦闘準備だ。ずっと一緒にいたのに急に走っていなくなってしまったの。クレイは足が速いからね。でもあの子も一緒に来るからあまり心配はいらないよ。みんなここにいたんだ。クレイも手伝うよ。ほら、足が速いって言っただろ。クレイも手伝うよ。そうみたいね。爆弾ってすごいわ。燃やし尽くせ。クレイにお任せ。メインを牽制。粉をボンバクだ。わーい、勝った。クレイ、よくやったね。この調子でエウルアの護衛も頼むよ。アルベド。クレイに任せて。アルベドお兄ちゃんはパトロール中？キャンプに行ったって聞いたけど、帰ってくるときにあのでかいのもついてきちゃったのかな？キャンプ。なるほど。あの件は子供に知られない方がいいものね。うん。だから今からジン団長のところに行ってキャンプの費用とかを清算してくる。クレイ、もし時間があるならエウルアを騎士団まで送ってくれるかな。それじゃ火花騎士に護送してもらおうかしら。わあ、クレイを頼ってくれるの？うん、頑張るね。ひとまず落ち着いたな。みんなご苦労だった。怪我はないか？うん、大丈夫。事前の準備がバッチリだったから被害も少なかったみたい。あと負傷者のリストを作っておいたよ。ならよかった。後で確認しよう。戻ったぜ。みんな大丈夫だったかい？アンバーは平気？うん、大丈夫だよ。クレイがエウルアお姉ちゃんを護送したんだよ。そうなの？クレイすごいね。他の者は？ただいま戻りました。任務は全て完了です。ああ、無事でよかった。今回の防衛作戦が成功したのは皆のおかげだ。感謝する。ジン団長もお疲れ様。ここ数日いろいろと大変だったろう。ゆっくり休むといい。ああ、そうさせてもらう。だがその言葉そっくりそのまま君に返そう。いや、僕の仕事はまだ終わっていないんだ。もうしばらく休めそうにない。あ、そうか。あ、思い出した。ちょうど旅人とパイモンもいるし、後で一緒に
本部で話そう。手の空いた者は騎士団や教会に戻って休むといい。クレイは私と一緒に帰ろっか。お茶を飲もう。ムーンパイもあるからね。やったー。やあみんな。ウェンティ殿、今回は大変な役を任せてしまったな。大変？あれ、必死に逃げ回ってたことがバレちゃった？いや、すまない。今のは聞かなかったことにしてくれ。冗談だよ。でも今回は確かに大変だったね。風で帽子が何度も飛ばされそうになっちゃったよ。風の中に君の聞きたかった言葉はあったかい？うん、収穫はあったよ。外壁の上で長いこと耳を傾けてた甲斐があったね。苛立っている声、子供が不安がる声、怒りに震える声、全部聞こえた。物語に出てきた2号の感情を吸収したことで、ルリンは孤独であるにもかかわらずこの世界のことをいくらか理解した。例えば自分は母の唯一の子じゃないこととかね。また自分が完璧な作品じゃないことも知ったんだろう。それを受け入れられなかったルリンにはとても生々しい感情が生まれた。完全体を消そう、母の子は一人で十分だというね。ルリンの生存本能と競争心から生まれたその思考は関わった者たち全てに伝播した。僕を裁判の場に立たせたことは、ルリンが2号の思考パターンを模倣して取った中で最も賢い行動と言える。だがそもそもルリンは社会への適応力を持ち合わせていない。その派生物がここまでできたのは奇跡と言えるだろう。なるほど。だから風から子供の不安がる声や苛立つ声が聞こえたんだな。今も近くから聞こえるよ。ファニーヤ、なぜ報告に来なかったんだ？特に報告することがなかったので。そうか。さっき君が第7小隊に転属したことについて話していた。今回の防衛作戦で君はパトロールと後片付けを担当していたのだろう？問題はなかったか？はい、順調でしたのでご安心を。うん。一つ聞きたいのだが、なぜ君は今側門の方から来たんだ？もしや戦いの最後に風で通達した内容を聞いておらず、元の計画通り側門に集合すると思っていたのだろうか？戦闘中急な計画変更は何度も行われたけど、君はそのどれも聞いていない。なぜならルリンの力の影響を受けているからだ。それも半年以上前に。私は動くな。あとは本部に戻ってからゆっくり話そう。怖がらないでいい。君の体に残った悪いものは僕がどうにかする。ファニーヤを他の人に任せてきた。彼女を元に戻せそうか？ああ、次の行動がうまくいけばね。次の行動？戦いはもう終わったんじゃないのか？まだ他に何かあるのかよ。ここから先は僕個人の計画だよ。三種会談を行えるか、さっきウェンティに聞いてみたんだ。君たちは知らないかもしれないが、その会談は数年前に初めて行われ、発起人はファルカ大団長だった。
ファルカに魔女会と連絡を取りたいから間に入ってくれって言われた時のことは今でも覚えているよ。しかもファルカは階段で魔女たちのことをあと少しでお姉さんって呼ぶところだったんだ。お姉さん？ファルカって思ったより若いやつなのか？若いとは言えないけど年を取っているわけでもないね。いろんな場面で空気を読まずにジョークを言い始める年齢だ。ああ、そうだな。この階段の3種とはセピロス騎士団とセピロス教会の連合、それから魔女会、風神バルバトスのことを指す。バルバトス様の仲介のもと、大団長は魔女と正式に面会する機会を得た。そして魔女会と交渉し、その弁舌によって魔女たちにある約束をさせたんだ。モンドが最も助けを必要とするとき、魔女たちはこの地に戻り、モンドの力になると。もう一度お願いするよ、ウェンティ。階段を開いてほしい。旅人、ドド通話機を貸してくれるかい？それを使うのか？うん、早速始めるよ。これで合ってたはず。何の音だ？風から聞こえるか？あれ、その声。お？なんだ、バルバトスか？ファルカ？大団長？ごめん、かけ間違えちゃった。悪かったね、ファルカ。今忙しいでしょ？頭上に武器、背中に敵。前からは殴りかかろうとするやつが来てるが、それを忙しいって言うならそうだな。そっか。じゃあ引き続き頑張って。また連絡するから。ああ、みんなによろしく伝えといてくれ。そうだ、前回酒をおごれとか言ってたな。へそくりでおごってやっから自分で取りに行ってくれ。場所はなんで切っちゃうんだよ。最後まで聞けなかっただろ。へそくりは一体どこにあるんだ？そんなところにはさすがにないだろう。もうちょっとやろうとた。あら？もしもし？誰かしら？アリスさん、こんにちは。ウェンティだよ。ウェンティ？そういった名前の友達は知らないけど。バルバトスだよ。もう忘れたふりしちゃってさ。ごめんね、つい。それで親愛なるバルバトス様、何かご用かしら？三種階段を覚えているかい？実は今日ある友人にそれを開きたいって頼まれてね。あら、そんな勇気のある子がまだモンドにいたの？僕だよ、アリスさん。セピロス騎士団調査小隊隊長のアルベドが魔女会と正式な会談を行うことを願ってるんだ。そう、アルベドちゃん、あなたの願いは何かしら？これまで誰も成し得なかったことをしたい。誰も？あなたの母レインドットさえも？いや、物事の定義で言うと違うけど、場所と材料から考えるとそうだ。どういう意味だ？面白そう。すぐ行くからちょっと待ってて。行くってこの執務室にか？はい、みんな。アリスさん、今回は大きなドドコなんだね。可愛くない？ほら、ドドコ専用の帽子もあるのよ。キ
用だな。みんな久しぶりね。会えて嬉しい。魔女界を代表してアルベドちゃんのお願いを聞いてあげる。けどその前に準備が必要かしら？大丈夫よ。落ち着いたらテーブルの横に来てちょうだい。アリスって優しいんだな。私はいつもそうでしょ。ありがとうアリスさん。会談を始める前にある友人に会ってほしい。その子は僕の執務室にいる。会いに行ってみてくれ。I'm going to assume that these are just gonna be equally. Are gonna be like 5 minutes? No, 50. I mean 5 hours. So we're gonna observe for. Oh, he's gone. そういえば、アルベドの執務室ってなんでいつもドアが閉まってるんだろう。もしかしてうまいもんでも隠してるのかな。うわ急に大声出さないでよ。シビデュリン、どうしてお前がここにいるんだよ。実はさっきの戦いを僕もこっそり手伝ってたんだ。パイモンの肩を叩いて挨拶しようとしたけど飛ぶのが早くて。モンドに来て何日か経ったけどみんなを怖がらせないようにずっと隠れてたんだ。安心しろ、オイラたちは怖がらないから。シビデュリンはモンドに観光しに来たのか？それともウィンドブルーム祭の屋台で遊んでたとか？ウィンドブルーム祭には行ったよ。人がいたから遊べなかったけどお祭りはとっても素敵だった。でも僕雪山にいるドゥリンに代わってこの世界の存在として生まれ変わりたいんだ。なるほど。でももう本の世界から出てきてるだろ。ごめん、うまく説明できなくて。アルベドが錬金術で僕を人間教えてくれたんだよ。アルベドはそのためにずっと準備してきた。シビデュリンは人間になりたかったのか？どうかな。正直なとこ何が正しくてどうすべきなのかは僕もよく分かってなくて。でも僕だってドゥリンだ。もう一人の自分に負けたくない。アルベドから聞いたよ。あと雪山のドゥリンは凶暴でまるで原始の獣みたいだってことも。けど僕はお母さんが書いた物語に登場する竜でこの純粋な部分をもってすれば魔竜の邪悪さを相殺できるってアルベドは教えてくれた。実はね、雪山のドゥリンと融合して人間になったら僕は僕のままでいられるのか不安でもあるんだ。それからもしかして今の僕の魂は不完全なのかなって考えもした。でもそういうことを考えるのは普通のことだってアルベドは言ってくれた。誰もがいろんな悩みを抱えてるんだって。何も変わらないでいるより僕はもっと意味のある存在になりたい。竜を抑えて人間になることは意味があることのように思えるんだ。だから心配しないで。これは僕が選んだ道だ。お前を人間にするのってきっと簡単じゃないよな。アルベドには感謝してるよ。
ただ僕たちが一体どういう関係なのかは今もよく分かってないんだ。アルベドはハクアの申し子でホムンクルスだってことを教えてくれた。そしてもうすぐ僕もアルベドと似た存在になる。こういう命のあり方をしてるのはこの世界で僕たち二人だけだ。錬金術によって創造されて最終的に人間の姿で生きていくのも僕たちだけ。この世界の生物を種族で分けるとしたら僕と同一種なのは彼しかいない。つまり彼が僕の唯一の家族ってことになるのかな。そうかもな。だからお互い信じ合ったらいいと思うぜ。あ、そうだ、そういえばカサッチはこのことを知ってるのか？モンドに戻って責任を果たすって伝えた。そしたら僕を止めることもなくさっさと言ってくれって言われたよ。多分応援してくれてるんだと思う。僕がアルベドと同じ種になるために僕はここに戻るべきだってカサッチもそう思ってくれてるんだ。ちょっと怖いけど楽しみでもある。このタイミングで君たちに会えて本当によかった。だいぶ気持ちも楽になったよ。ありがとう。Oh. I thought that room... I do want Prototype Amber to be as good as it is. Crystal Chunk and Iron Ore.
Yeah, more of a good weapon, but so, you know, the things from the shop. She's quite a kill me. Oh my god, that stupid controller. Nan, na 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 nan, na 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 nan. Kira? Sorry, Holy Sword. Wait, you mean tell me that what do you mean I've been like you, game? Am I crazy? Oh. After we enter the store. Yeah, it's pretty good. Well, now we know which room this is.みんな
好きなところに座って。適当でいいの？偉い人の席に座っちゃったらどうしよう。多分誰もそんなこと気にしないから大丈夫よ。肩の力を抜いてちょうだい、バルバトス。ところでジンさんは来ないのかしら？今日はモンドでいろいろ起きたからね。騎士団を仕切る者がずっと離れているわけにもいかないだろう。そう、残念。あの子をお茶に誘いたかったのに。それでアルベドちゃん、あなたがなそうとしてることって何かしら？ああ、担当直入に言おう。ドラゴンスパインにいるマリュー・トゥリンを殺したい。へえ。それから魔女界にはある錬金術の材料を譲ってもらいたいんだ。言ってみて。神弱界にいる不死身の魔獣の肉片が欲しい。ふむふむ。それから？母レインドットが残した胚子も必要だ。あれは彼女が昔魔獣を作った時に使った材料だからあんまり残ってないんだけど。竜の血、肉片、胚子。これが欲しいってことは生命を創造しようとしてるのね。ああ、マリュー・ドゥリンが死んだ後、その心臓は未だに動き続けている。数百年、数千年、時間さえあればいつか復活するだろう。長年雪山を観察してきた僕はその危険性をよく理解している。まだ蘇っていないにもかかわらず、モンドは今回のような未曾有の危機に陥った。もし完全に復活すれば、その被害は火を見るより明らかだ。ドゥリンの血と無限の生命力がもたらす災いを断つには、その命を終わらせなければならない。だがあの竜が消滅することはないし、いつ蘇るともわからない特殊個体だ。だからドゥリンの脅威をなくすには、その息の根を止めた後、別の存在へと生まれ変わらせるしかないと考えた。元の姿でもなければ完全な化け物でもない。より人間に近い存在にしたいんだ。夏にクレイと一緒にシムランカという童話の世界に行ったことをアリスさんも覚えているだろう。あそこは魔女の領域だった。もちろん。あそこには M のもう一人の子供が。あ、そういうことね。あの旅で僕はあることを知った。ドゥリンは必ず復活することを。それと同時に僕は着想を得た。 M によって作られた純粋な魂であればドゥリンの運命を変えられる。僕の計画を実現する最大の鍵になるだろうと。それから僕はある錬金術の構想を練った。シムランカの童話に登場する竜を魂に、元のドゥリンの心臓を血に、そして神弱界の魔獣の肉片と母が残した胚子を体にするんだ。竜の毒による腐敗の力は魔獣の肉片の異様な活性力によって打ち消される。作られた体は均衡の取れた状態を常に保ち続けるはずだ。腐敗の力と生命力がぶつかり合うことで強力な副反応が生まれるだろう。それを錬金術に加えれば想像を絶する結果が得られる。その少し狂気じみた表情。さすが黄金レインドットの子ね。アリスさんはこれを良くないことだと思うだろうか？ただ二人とも特別で面白いと思っただけよ。バルバトスに頼んだのも納得。あなたが必要とする材料はとても貴重で、少しでも扱いを誤れば大惨事になりかねないもの。材料を手に入れたいなら魔女界の試練を突破しなさい。あなたには力があり、それを扱う資格があると証明して。ああ、こうなると予想していたからここに旅人も呼んだんだ。back.
Are you big? I think that means out of it. 君以上の適任はいない。これは魔女たちの慣例でもあるの。アリスさんは賑やかなのが好きで。あなたが試練を乗り越えて成長するところを親友が見届けてくれたらとっても素敵でしょ。ただ今回パイモンは一緒に行けないの。おいらを仲間外れにするのかよ。魔女界の試練はすっごく難しいから。それにこの2人にぴったりな試練をもう決めてあるの。2人用だから1人増えるとおかしなことになっちゃう。パイモンなら許してくれるよね。わかったぞ。そんな風に言われたらうなずくしかないだろ。まったく。パイモンはいい子ね。それじゃ準備ができたらテーブルにあるチェスボードに触れてちょうだい。ああ、僕と一緒に試練に参加してくれるね。旅人、準備はいいかい？愛しい子たちよ。ドド大魔王の魔法を乗り越えられるかしら。おおなるほど。魔女界らしいやり方だ。体が小さくなってる。ここってチェスボードの上だよね。急にそんなちっちゃくなるなんて気をつけろよ。どうかした？いや、ただ小さくなったせいでパイモンの声がいつもより大きく聞こえるなって。パイモンっていつも元気だよね。心配はいらない。すぐにパイモンのところに戻れる。アルベドちゃんは自信満々みたいね。まさかアリスさん直々に試練を与えてくれるなんてね。あなたの母のレインドットは立場的にふさわしくないでしょ。となるとあなたの実力を試せる人は誰かしら。だから私が2人のために舞台を用意したの。さあこの子たちを倒せるかしら。目的を果たすに足る力があることを証明してみて。童話に登場する勇者のように茨の道を越え勝利をつかんでみなさい。Whoa! 灼熱成功。メイ王牽制。 Randomly, I don't have. ミュージックスタート。はっと一気に行こうかしら。今こそ誕生の時。メイ王牽制。創世の術。元気出してよ。今こそ誕生の時。疑似妖怪。疑似妖怪。今こそ誕生の時。創世の術。
冥王形成。やっぱり筋肉とカリーナ一緒じゃないと。疑似よ。今こそ誕生の時。創世の術。顔もいいからさ。悪夢よ悪夢よ飛んでいけ。冥王形成。や酒。Jesus. Was annoying. なんでおもちゃの姿を借りなきゃならないんだい？アリスさんじゃないみたい。よくやったね。でもまだだよ。ここからはわしが相手だ。万物を直視すれば断りが見える。逆に見れば真実が見えてくる。大丈夫かい？準備は良いな。天地が逆さになったと。 I'm so glad that 人は世界の本質を知る。なら盤面が逆さになったら自由な足を得たコマは解放で。レインドットに習いちょっとしたサプライズをやろう。バーベロス取り詰めギストスからのほんの気持ちだ。バービーおばさん、試練に付き合ってくれてありがとう。相変わらず礼儀正しい。わしの弟子もお前くらいテストだったらよかったんだが。疑似よ。異形を見届けよ。Whoa! お姉ちゃん。世の力を見せてやろう。一発で十分よ。異形を見届けよ。今こそ誕生の時。酒。聞け太陽の炎。これより今こそ誕生の時。荒波の帰り。酒。Wow. この波があなたをせい。みんなを守るからね。はっはっほっ。異形を見届けよ。Come on, come on. ステップは覚えているわよね。異形を見届けよ。この舞台に心震わすラストソングを。石煙に葬られよ。はあ。
加速するぞ。異常を見届けよ。Never again, man. 悪くない。ほんと子供たちって成長が早いんだから私まで嬉しくなってきちゃった。そうかい。なら今日のことを他のやつらに伝える役目は任せたよ。え、もう行っちゃうの？お前たちよくやったね。見事だったよ。わしの弟子も見習ってほしいものだ。楽しい茶会はこれでお開きとしよう。また会える日を楽しみにしておるよ。本当に行っちゃうの？ちょっとバービー。あ、ごめんね。バービーはいつもこんな感じでそそくさとどっか行っちゃうの。秘密主義だから次に何をするかも教えてくれないのよ。でも私の予想だときっとお散歩に行ったんじゃないかしら。とっても健康的よね。バービーはあなたたちの合格を認めてくれた。もちろん私もよ。おめでとう。さあこっちに戻ってきてちょうだい。あ、まずは元の大きさに戻してあげないとね。やっと戻ってきた。お疲れ。うまくいったみたいだな。二人ともよく無事に乗り越えたね。お疲れ様。少し休んでちょうだい。ありがとう。一息ついたら一緒にドラゴンスパインに行こう。ドゥリンを倒すんだな。ああ、なるべく早く対処した方がいいからね。元気出してよ。Wait, what am I doing? Oh, that's like the other thing down. I thought that was suspicious. 随分久しぶりに来たけど、相変わらず寒いな。手が凍っちゃいそうだぞ。僕のフードの中に入るかい？着いた。すまないパイモン。用事を先に終わらせる。本当に今も動いてるんだな。作業している間周囲を警戒しておいてくれ。なあ、ちょっと聞きたいんだけど。なんだい？アルベドにとってマリュー・ドゥリンは同族なのか？それとも竜、人間？もしくは動物とか魔物なのか？錬金術の観点から言えば僕もドゥリンも人造物だけど、生物学の観点から言えば僕たちの間には何の共通点もないし決して同族じゃない。アルベドは竜と人間なら人間の方が好きってことか？好き嫌いではなく、僕は僕を人間の一種だと思っている。
命には様々な形があり、それぞれ特別なところがあるんだ。僕はその中で最も特殊で稀な存在だ。でも僕の錬金術が成功すれば、僕の同族が一人増えるだろう。チビドゥリンから聞いたかもしれないけど、あの子はマリュー・ドゥリンに取って代わろうとしている。僕と話した後、あの子は人間になりたいと思うようになった。確かに興味深くて挑戦的なことでもあるから、その気持ちはわかる。今回の計画は広い意味で過去と未来に関わるもので、多くの人にとって重要だ。計画を遂行する最大の意義もそこにある。そしてチビドゥリンが望む姿になるのはその次に重要なことだ。この2つのこと以外、つまり僕の個人的な動機は大したことじゃない。ちょっとした信念みたいなものだよ。強いて言えば、僕にとってありえない命を育むことは、この世界自体を育むことでもあるんだ。より完璧な形で命を誕生させる。それは世界をより良くすることとも言える。なすべきかどうかではなく、そうしたいかどうかだ。錬金術師の目的は様々な知識を吸収して理解すること。僕はずっとこの道を歩んできた。もちろん今回のことを実験だとは思っていないよ。何せこれはモンドに関わることで、僕はセピロス騎士団の一員だからね。この答えで満足できたかい？完了だ。金色の力が竜の心臓を拘束したぞ。ドゥリンの心臓は大きいし、その全てが必要なわけじゃない。コアの部分だけを回収した。これでもう心臓が動くことはないだろう。今回ドゥリンの肉体はようやく死ねるはずだ。そういえば街にいる偽物のヘルターはどうなったんだ？それに他にも影響を受けた奴らがいたよな。騎士団が見張っているよ。新たなドゥリンを創造することは彼らの受けた影響を取り除くことと同義でもある。これで錬成人は完成する。一連の厄介な問題も解決できるだろう。Why does shipcode even exist? And how? To make it look like we're going back.今日はここまでにしよう。付き合ってくれてありがとう。気にすんな。オイラたちもすごいものを見せてもらったし。ウィンドブルーム祭の期間中、モンドはとても賑やかで楽しいところになる。あちこち見て回ってお気に入りのものを探してみるといい。そういえば今年のウィンドブルーム祭のスターは誰になるんだろうな。オイらたちずーっとバタバタしてるし、街で人助けしてるのって一体。お祭りの日になればわかるさ。
Ah, that sucks. Wait, I can just use her now. Oh, that makes sense a whole lot more easier for me than just using Wimblade. No, I kind of wanted to. Wait, what? Oh. My current level is everyone else is 60. So it makes sense that I would want. I need one more.
Oh, heard of that. No, I know that. Oh, no, but I don't see it up here. Oh, I don't see any up here. Maybe it's on the higher buildings. Huh. I can make it. I'll check up here. I cannot. I got 4 down. Wait, I've been in that town a lot, and I somehow missed this. Oh, that's it up here. Over here, sorry.
22. Sorry, Paimon. 皆も知っての通り、今年のウィンドブルーム祭は困難に満ちていたが、我々は一丸となることでモンドに侵入する敵を撃退できた。今年度のウィンドブルーム祭のスターはまさにこたびの騒動で多大な貢献をしてくれた人物となる。彼は屈強とは言えない見た目だが、戦いの流れを読むことと人々の心をなだめることに長けている。自分なりの方法で皆をサポートしてくれた。では今年のウィンドブルーム祭のスターに盛大な拍手を。銀融詩人のウェンティ殿だ。おお、やった。ウェンティだ。本当に僕でいいの？何を言う。ウェンティ殿こそ適任だ。うん、分かった。じゃあ堂々と酒場に入って飲み物をねだっちゃうよ。ああ、ウィンドブルーム祭のスターからのお願いを断る人などいないだろう。なんならグラスを手に選ばれた気持ちを語ってくれてもいい。それじゃあ僕の気持ちはこの歌で送らせてもらうよ。さあ、最高の銀融詩人のショーが始まる。聞いておくれ。ここに構築の祈りを捧げる。無害の大地よ、流れゆく水よ、精錬の火よ、不欲の風よ。18と世界、そして20のパスを通り、紡がれた魂が生まれ落ちるため、不朽のムクロを神聖なる血肉と化せ。賢者たちよ、我が偉業を刮目せよ。どう？よかったでしょ？ああ、全て終わったよ。
でも構築されたばかりの体はまだ不安定だ。しばらくそっとしておいてあげよう。ありがとう。今回は確かに大事を成した。今どんな気分だ？望んでいたことをやり遂げ、目標も達成できたから悪くない気分だよ。彼女が見たらきっといつもと違った表情を見せてくれるだろう。彼女？僕の師匠にして母の黄金レインドットさ。もうだいぶ前だけど、彼女が僕をモンドに向かわせた時、ある大きな課題を与えたんだ。世界の真相を探せというね。僕の推測を確かめるのに少し時間がかかったけど、結果は予想通りだった。自分の生活を見つけることが世界の真相につながるんだ。生活することは大半の人からすると全く難しいことじゃないだろう。でも僕のような存在からするとそれは多くを意味する。自分を知り、世界を知る。自分を理解し、他人を理解する。僕と世界の間には生活がある。本物の人間であるならそれがなければならない。だからホムンクルスが生活を見つけられた時、それはある程度世界を知ったことに、つまり真相を見つけたということになる。なるほど。だから雪山の魔物たちがお前の代わりになろうとしたり、モンドに攻め込んだりしてきたんだな。ただ生きるだけではなく、生活を理解した時に本物の人間になれる。彼女はこれを伝えたかったんだろう。でも今回の件で新たなヒントを得たよ。人間になるのはただの始まりに過ぎない。人間としてどう決断して、人間の家族とどのような関係を築いていくのか。多くの人からするとこの数日に起きたことはただの恐ろしい不気味な出来事でしかないだろう。だけど僕にとってそれは生きることの一部なんだ。これから僕の兄弟は前のように自由に生きることはできないだろう。彼も僕と同じようにこの世界を歩み、人間という枷と共に生きていく。変わった家庭だな。まあそもそも母が特殊だからね。この世界には様々な家庭がある。小さな店に根を張る人もいれば、農場に根を張る人もいる。僕たちは多分庭園に根を張っているんだろう。そして今や僕も立派な庭師になった。ああ、師匠は顔を出さなかったけど、アリスさん以外の魔女界の人が知っていたということは、彼女も僕のしたことを黙認してくれたってことだろう。どうやらナベリウスを飲み込んだ後、母はようやく安らぎを得たようだ。もしそうだとしたら僕は心から嬉しく思うよ。彼女だって生まれた時から狂気じみていたわけじゃないからね。ナベリウスを飲み込んだ？それって何なんだ？生の失勢だよ。この間アリスさんが教えてくれたんだけど、正直僕はそれほど驚きを感じていない。師匠は遅かれ早かれそうしていただろうからね。それにナベリウスは完全に消えたわけではなく、彼女と融合しただけに過ぎない。僕が生の失勢について知っているのはこれくらいだ。今回の協力に感謝するよ。苦境の中でも僕と一緒にいてくれたこと、礼を言わせてほしい。当たり前だろ。だって友達なんだか
そう言ってもらえて少し気持ちが楽になったよ。後でジン団長に報告するとき、この喜びも共有しておこう。騎士団本部に行くのか？報告頑張れよ。うん。それじゃまたね。今回はすごいことになったな。しかもウィンドブルーム祭の期間中にだなんてびっくりだぞ。あ、そうだ、ウィンドブルーム祭のスターが決まったけど、今年の風の花って何になるんだろうな。パイモンは何だと思う？銀曜野郎、用事は終わったのか？風の花を教えに来てあげたよ。今年はセシリアの花さ。どうかな？遊興者の真心。情緒あふれるこの言葉はまるでこの季節の風のようだ。旅人、手を出して。君とアルベドが魔女会の試練に無事合格して魔女たちは大喜びだったよ。アルベドは欲しいものを手に入れたわけだし、君にも報酬をあげないとね。これは魔女からのプレゼントだ。中には無二の秘密が隠されている。今覗いちゃダメだよ。その時が来るまで待つようにね。なんだか不思議な感じだな。魔女らしいっちゃらしいけど。君ほどふさわしい人はいないって送り手が言っていたよ。安心して受け取ってくれ。どういたしまして。僕はただの使い走りだけどね。でも僕も人助けをしたわけだし、ご褒美をもらってもいいと思うな。おお、今回は大活躍だったもんな。じゃあお酒をおごるっていうのはどうだ？本当に？約束だよ。すっぽかさないでね。もちろんだぞ。後で酒場に行こうぜ。やったー、嬉しくて今にも空を飛んじゃいそうだ。やっぱりお祭りって素晴らしいね。賛美される愛は消え、渓谷に残るは災いのみ。かくも過酷な運命を誰が受け入れられよう。救いの勇士はまだ現れないのか。風に漂う香りを捉えるがごとく、心の奥底を見通す者がいずれ訪れる。さすれば不滅の悲嘆は拭われ、獅島の輝きへと歩んでいけるだろう。I was almost like 6. It felt longer than necessary. But you know what I think. Is it time? Time to go knock, cry. Not now yet, though. Tomorrow I'll go.
Right before we do the... I better switch it to English. Like everyone pass up on your voice. Wait, I just realized. This is a test. Yeah. I've never heard this version before. So I think I like it over there. Hello. I'm not gonna be on here long. Oh, it's over here. Wait, is it? Yes. Oh, is it above? Rise with the sun! Ah. Ooh, Nina. Hello? Yeah, okay, we'll go back to the trail. The flow for the clan. What? Oh. I'll do this in the morning. So that'll be it. Peace out.